Dondira boka dalenya, boka dalenya ka chana. Wula, wula, ka zuŋɔ ka bɔri na lamna. Zɔntu tuma la Naawuni. Zɔntu tuma la Naawuni. Ali yi chaŋ ka chɛ ŋɔ maa ka niŋla wula. Abba. Wula, ka zuŋɔ ka bɔri na lamna. N bela nimaani ka bɛ ti yɛli ma, Wee, wee, pumpɔŋɔ a duu lan nyɛ liɣiri pam, hal ka chaŋmi ti deei m bola paɣa. A dee niri mia ka a zaŋ bihi zɔri kuŋ nyɔŋ polo, kɔriwa paɣa nya a. Ka zuŋɔ ka bɔri na labi maa. A di sa bo n-ti mi sɔɣu maa ka o di sa yɛn baŋ ni sandaani maa din deegi Naawuni maŋmaŋ sani bee di ku deei. Tuma maa n yɛn tum li, a yi saɣi ka n faɣi nini ŋɔ ka a niŋ nintari, ka n zaŋ li tum tuma maa ka a kuli. O ni daa boli miya shintɔɣani maa ka di na lan beni bɛ dili hakani. Wula ka zuŋɔ ka bɔri na labina. Aviriva dam kahanga ya dam kahanga ka bi ya eh ya niŋ mi ya n bo kuli n bo bingasi di to gbi gballi ka di to gbi gballi di to gbi gballi ka ti kuo a to ni shɛli Waratu! Naa! Ŋuna kuna! O bɔhiri ma mi ni o be suhuyini na bi kuna? Ni ŋuni? Ni o be suhuyini na bi kuna? Ya ka zuɣu chaŋ. O yimi. Ti yɛn kula yɛla maa ti taba. Nyini n-su dee daba ata bini kubu mani su ti ni be yiŋ o ni na tum taali. Naawuni ni puhi ma tuun shɛli ka n tumda. Kpaŋ maa maŋa ka a chaŋ ti nya pihim bɛn paɣiri pihim luɣ shɛli polo. Bɛn yi paɣi pihim ka zaŋ difiɛli labi la, ka a kpuɣi lala difiɛli maa. Ka zuŋɔ ka bɔri na labi maa. A sa liri o mi sɔhi ma, bɔ n-chɛ ka a sa bi zaŋ liri ma? A ni ba ni o daa nyɛ bia gbaŋkɔɣiri a gbaag o n-nahi nahi mo maa, ma di zuɣu ka a lir o maa, a di tim ka liri doo. N tɛha dundɔŋ maa zaa, ayi, so m-bi lan niŋdi ma ŋahiŋahi. Bɛ zaa ka luɣi maa, Afifa maa, Afifa m-po ni n naba ku zani tiŋ dundɔŋ maa ni. Man nyɛ bia maraya ni duri n-nahi ma hal ka a ti ʒe a ni ʒiɛm ma, ka tana ka yi dira. Paɣa yɛla yɛtɔɣ yuli ŋɔ, o nahiya ŋɔ ka bɛ to, ka yɛli ŋɔ ka yi bi zabiri takahi ka ti kura m-be ka a gba lab amaŋ ka deei bia. Aman daa yɛli bee a daa nyɛ mi? Ha? Aman daa yɛli bee a daa nyɛ mi? Ah, eh, man daa kani. N yuli m-booni Wɔbisi Bala ka chɛ kɔba ni wɔb so n-siɣi kabiri ni. Iin, di so. Bɛ yɛma ni bɛ sa ku kpuɣi yina ni bɛ ti zaŋ niŋ loori maa, nyin sa ku fumsi adaka maa n-gbuba. N ku nyɛla kirikirikirikiri doo. Ka zuŋɔ ka bɔri na labi maa. A bi yɛn bola kundaara ka yɛn bola kundaara ka n po niŋ ka n ti kurugu n ba n dɔŋ n zuŋɔ yiŋ n ko n gbimi kurugu ŋuni n ba ŋuni ŋuni dɔɣa ŋuni ŋuni Ni wula? Kalu inna lillahi. Kai, ni wula, a fi fa wula. Warkaba. Ni wula? Alikauli ka gana ka. Tɔrɔ di ŋmanila tɔŋ. Niri yi niŋ fo wɔɣili. Waya! Ka zuŋɔ ka bɔri na labi maa. Dunia ŋɔ puuni yɛlimaŋli pa kanani. Bo ka dondiri daanya, woyo ka zo ka chɛ alambulo. Zuŋɔ biɛhigu ni taama zuɣu, woyo ku mɔndi ni o labi maa. Paɣa maa ka chɛ ma, ti chɛ ka a nini kpɛma. A wumya bɔ di chɛ ka a nini kpɛma. Nir kul mi dahin shɛli kam ka a pa ti lahi yɛn yi ka kana ni a ti chɛbisi ni o bɛ mini o chaŋ daa ka kana. N mi na puhigu kpa tabigula ti chɛbisi a ti puhigu kpa tabigula bale ti chɛbisi a. Kul mi dahin shɛli ka a pa ti lahi yɛn yi ka kana ti yɛli ma ni a chanila luɣ shɛli polo. M be mi na, n taali nyɛ a dini dundɔŋ ŋɔ puuni. M mali a dundɔŋ. Ataya galisiya pam ni mani, ataya zoogi n zuɣu pam. M bɔrimi ni n yɛli a yi bi chaŋ ka chɛ doo maa n-ti ma a zuɣupuri ni gbaai bia ŋɔ, di na pii nam maa. A zuɣupuri piibu, di pii nam maa. A naɣ daa chaŋmi ka chɛ doo maa n-ti ma. N daa gomi ka o kana nti zaŋ a na daŋ la ka a ti beni ka n ti kuna. Chaŋ ka chɛ doo maa ka di zuɣu lan nyɛ hayaniya. M mi mi ni a yɛn ni n-chɛ ma n-cham maa, o ni bo a shɛm lala ka o bo ma. Yaa yi yɛri ma ni o ni bo ma shɛm lala ka o bo ma. Ni ti kpahi a nolɛbili tapaɣa ka a doli kɔŋ yiɣisibu. Ala ka o zaŋ bo a. N daa gomi ka o chaŋ ti zaŋ a na daŋ la ka a ti beni ka n ti kuna. Chaŋ ka chɛ n yidaa, chaŋ ka chɛ n yidaa ka a kuli furi zaya chinchina a ni shee ka nyini gba kuli beni. A muɣisi ma ka a bɔhi ma ka. O ku yɛn bɔhila nyini ka mani. O yɛn bɔhi ka mani. N yina bi chani daa ka kana ti puhi m be mi na dasiba ka o shini ma ka n ŋmaligi chɛbisi o m be mi na n chaŋ daa ka kana. Ka o yɛli ni o chɛbisi kpa wula? O yɛri ba ni n yi dundɔŋ ŋɔ ni ka n zaɣisi ka bɛri. Di zuɣu ŋun dini kul nyɛla n daa ni nyɛ shɛli nyɛla n yi dundɔŋ ŋɔ ni. Mina, la nyɛla n daa tari Laa ka n yɛl o. N yi daa baŋ ni kaman biɛr shɛli a ni be ŋɔ, n daa naan ku yi a bɔbili. Biɛr shɛli a ni be maa, ka bɛhigi ka a be maa. To ni di tam ka n daa bi nya doo bee? A daa naan ku nyɛ doo, domi man n-daa nyɛ a doo ka a nya ma ka doli ma. A daa naan ku nyɛ doo. Di zuɣu chɛli lala biɛhigu maa, di yi kala lala ka a gbibi lala biɛhigu maa, nyin dee yi bi chɛ a biɛhigu maa, m mi na ku tooi kpe. M mi na ku tooi kpe. Chɛli a biɛhi shɛli a ni be maa. A wum ni yɛla shɛm bebo? Chɛli a biɛri shɛli a ni be maa. Nyini n-su dundɔŋ ŋɔ, mani n-taai ya na nti zaŋ ʒili, mani m-bo n-kpuɣi ya na nti zaŋ ʒili, ka nyin kul yɛli ni a po tum sheeri ka a kul n saɣim la yili ŋɔ la ka a saɣim li mi. A mushiiba ni labila a zuɣu. A mushiiba ni labila a zuɣu. Gbaai maa maŋ ni mani o, gbaai maa maŋ ni mani. A bi chɛ lala biɛhigu maa, di ku mali a bukaata. Gbaai maa maŋ ni mani. Nyin ta nyini n-su yili ŋɔ, nyini n-su li. Mani n-tuhi ya ka kpuɣi ya na ti zaŋ niŋ. Ka a yɛn ni nyin kul po tum shee ka a kul saɣim la yili ŋɔ la ka a saɣim li mi. Ni wula zuɣu? A ni lo shɛli din labila a zuɣu, a ku ka a di ka nyu, a bi baŋ, a bi baŋ, a ku nya zɔb piɛla a zuɣu ni. A ku nya zɔb piɛla a zuɣu ni. A mushiiba ni saɣinda. Ɛɛn, ti ŋmana, nini ti yili ŋɔ, ti ŋmana. Alaafee beni. N yaba naan di n suhu. N yaba yɛtɔɣa muɣisi ma hali. Kpɛm yɛn ka a yi chana bɔ m-be tooni? To niŋ din tu kamaata. N nyɛ guli. N wumda. To, n yaba naan di n suhu. N yaba yɛtɔɣa muɣisi ma hali n-niŋ ma gɔgaliga. N yaba ka n zɔna ni ti paaga n-zaŋ sɔŋ ka a nya n-nyɛ n-sɔŋ ma. N yaba m mini n yidaa n-daa be ka fara yɛn ku m min o. Doo ŋɔ daa ka kɔbo. N gba mi ka n yaba ka di mi yɛn mi kuma bɔ n-tu ni n niŋ ka n zo n yaba. Ii n zo n-chaŋ ti be nimaa polo nti wum lahibali ni ee o nyɛ laɣiri ka ee hali bɔla paɣa gba n yaba ka bɛ dɔɣi bia ka n labina. Man labina maa ka doo ŋɔ ti po ti ni o ku lahi nya ma nini ni paɣa ŋɔ ka n di kana ni n ti paagi a yaa. Ka a baŋ a ni yɛn niŋ shɛm yaba naanzuhi ka paɣa maa chaŋ ka chɛ n-yi daa n-ti ma. Di zuɣu ka n kana maa yaba lihi n di ninni. Ka Ka a kana ni a ti pi kuɣili n-lab bɔŋ ka wum di kumsi. Bɔŋ maa yɛn tahimi a pi kuɣili bahi bɔŋ ni, a mi ni wum di kumsi. Naawuni ni bɔh a n-ti a ba ni a ma. Amaa yi daa bi deei talahi a ba tooni, o daa naan dɔɣi a. Ka nyin pirim fara mali ya zuɣu, ka zo ka o ti gbaai ka a labirina. A kari nyɛ din dundɔŋ maa ni. A kari din nyɛ dini dundɔŋ maa puuni. Ka a bi di wahala a bihi zuɣu, banim zuɣu ka a ti yɛn di wahala. A chaŋya ka o ti nya laɣiri ka a labiri na bɛ o. A sheela laɣiri paɣa n-nya a, paɣa yoli n-nya a, laɣ dirili n-nya a bɛ o. To a nya ti ni Dagbaŋ dabba m-bi tumdi ŋun taɣiri tuma. Taka tuma ŋun bi tumdi li, a ni ku wumdi n damli. N tuma n-viɛla din chɛ ka a wumdi n damli maa. Nyini m-bɔri mi ni n chɛ ka a baŋ ni yinim ban bɔŋɔ maa yinim be biɛhigu puuni ka biɛhigu maa saɣindi maa. Paɣ yoli n-nyɛ a, ninvuɣ kpini n-nyɛ a. Ti chɛ ka m baŋ sa, a yi kpahi n napɔŋ n-yi kpe ka lan labina, n ni chɛ ka a baŋ din yɛli. Di pa ti lan chɛ ka n nimbili pala. Chima! Taɣiri ŋɔ tuma ti bi tumdi li. A mila Naawuni, a di mi nyini ti labimina ka kpahi a tana chɛ ma. Ninvuɣ kpini zaa. A di mi Naawuni, a ni tum tuun shɛli maa naan tum li. Yinim be biɛhigu ni n-saɣindi biɛhigu maa. Chɛ a lan nya a ti tib o ni chɛ ka o baŋ din nyɛ ba. A yɛtɔɣa bɔya bala, Yinim bambɔŋɔ maa n-saɣindi yi tab yuya maa. A nyu a niŋ ŋɔ bɛ ku yɛli ni di a a a yi zaa nyɛla yim. Nyama. La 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 le le. Ah la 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 le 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 le. Rumba rumba rumba. Que viva la rumba. Que viva la rumba. Que viva la rumba. Que viva la rumba. Ah la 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 le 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 le. Rumba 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 rumba. A yi nyuli shee ka a kuhi bee ka a ŋmɛhi a ninni ni ku paɣili shɛm m-bala so yi bi bu a ni kuhi paɣili shɛm m-bala nyin dee yi ku wolim booli so yi bi bu a kuhi ŋɔ ŋɔ a ka so yɛn pii ka ti a a ni kuhi ka a bo ka ninni lo mimimimi di ŋmanila Nyini n-nyɛ m paɣibil sani. N niŋ n suhu n-ti a ni kaman yili ŋɔ, nyini ka n kpuɣi ka yili ŋɔ zaa tiɣigi ŋɔ. Abdel. N niŋ wahala pam nti dɔɣ a. N dɔɣila a biɛyanim zaa hal naa nti dɔɣ a. Di zuɣu n niŋ n suhu n-ti a ni kaman n yi ti kani, n yi ti kani wummi o, nyini n-nyɛ n fali dira. N yi ti kani, nyini n-nyɛ n fali dira. Di zuɣu leela mi di zuɣu zali a biɛyanima, a biɛyanim maa zaa so bi miriti ma. A kom m-miriti ma na. To di zuɣu n ni yɛl a n fali diri shɛli ŋɔ, n yi ti kanimi, di chɛ ka so di n fali m-pahila nyin ŋun be ŋɔ. Leela baŋmi di zuɣu n-zali a wuya bɛ bo. To di zuɣu din beni m-bala, m bi bɔri ka n ti kani ka a yi zaŋ n chaŋ a chandi shee, a gba baŋmi di zuɣu. Leela, yiɣisi kpe duu ni. A gba yiɣisima chani puuni. Ma yɛtɔɣ shɛli m-buɣisi ma ka n ni ka a ni nti bɔh a. Lala yɛtɔɣa maa mi bɔh a li saha shɛlikam a mi bi yɛli ma li ni bɔri li shɛm. M ma, n di yɛn bɔh a mi, daliri bɔ lee chɛ ka m ma min a ka o je ti yɛla shɛm maa? Abdul, dili m-mali fa, di pala o jɛla ti yɛla. Naa ni niŋ o shɛm m-bala, a kpahi nya. Ni kul dɔɣi a shɛm lala ka o dɔɣi. Di zuɣu tam kam ka o yi bɔri ni a niŋ binshɛɣu ti o, nyin niŋ ti o, a mi ni kul yum a shɛm, nyin yum o lala. Sokam mi naa ni niŋ o shɛm, di zuɣu naa ni niŋ o shɛm m-bala. A biɛya zaa bɛn be dundɔŋ ŋɔ ni, a bi o yɛn niŋ ma yɛl biɛrili ka ma bi saɣiri zaŋdi tira zaŋ kana m mina polo, bɛ bi saɣiri. Di zuɣu lala ka a yɛn yuli ka yu bɛ ma maa. Sokam mi naa ni niŋ o shɛm. O niŋ a yɛlli ka a mi ka a zaŋ niŋ taali, a wumya yoo. O Naawuni nama m-bala, di pala o jɛla ti yɛla. A wumya yoo. Di zuɣu ka a bɔhiri ma, a kuli bɔhi ma ka n zaŋ lala lahibali zaŋ ti a. Di zuɣu a ni kuli be shɛm maa be lala maa ni. O kuli pɔhi binshɛɣu tuuni kam ka o yɛn a niŋ ti o, nyin niŋ ti o. Miri ka o ti yɛn a niŋ binshɛɣu ti o, ka a yi ni a ku niŋ. O ni kuli dɔɣi a shɛm lala ka o dɔɣi a wumya yoo. Di zuɣu miri ka a ti boli o so ma. Ni kuli dɔɣi shɛm lala ka o dɔɣi Naawuni ni nyɛ shɛm m-bala. O nama m-bala ka di pala o jɛla ti yɛla. A wumya bɛ? Bola maa Alaafee ka n bɔra maa. M bɔri ni ka niŋ a baŋ mi ni ka niŋ ni ʒiya ŋɔ, a biɛli n-nyɛ ma. A nya Habdi ŋuni n-kpalim mi n-kpalim kpaa, a baŋ lala bee bɔ? O biɛla maa zaa bɛ zo n-kuli fɔŋ ni. To di zuɣu n yi ti kani a mi ni ŋuni n-nyɛ m binshɛɣu kam, n fali shɛli din kam zaa beni, zaŋ li gbibi o. A wum lala bebo? Zaŋ li gbibi o. Ni mali yɛtɔɣ shɛli tira m-bala. Vaɣi, amaa m bi mi, zuŋɔ o, biɛɣuni o, m bi mi. Vaɣi yi moora. Di ti taɣigirimi. A baŋ lala bee bɔ? Ni zaŋ zilin shɛli ti a m-bala. N wum a ni yɛli shɛm maa. Tɔ! Ti na be tab chaŋ katiŋa. Tɔ! Ti na bi niŋdi kpibu kɔre. N wum la. Sokam nyɛ Abdul ni kpaŋdi o maŋ O maŋ shɛm. Dinzuɣu di niŋ ka a ti kani. Tɔ! Yɛlimaŋli ni tum tuma. Tɔ! M mi ni bɔri shɛm m-bala. Naangafa. Ɛɛn, ni bɔri shɛm m-bala. Di ni paai Abdul zuɣu ni kpɛrina. Yaa ti diri sakoli ŋɔ n naan nyɛ. N doliya. Doo daa N doliya. N kpɛma ka booni li sakoli bihi naa. Mo n kani maa mani n zali. Ka soli lan yɛn yɛli. N nyɛ soli lan yɛn yɛli. Ya mota. Yam maa dee tira maa di kauli. Ka di chaŋ dee n-ti yɛli naa. Nyimbilan dee a bi lan gari. Ah, ka zuzuɣa ti yɛli yɛtɔɣa ŋɔ ka di chaŋ naa sani ka a bi gari ŋɔ. Mani ŋma ʒiri bee man wula ŋma ʒiri bee nyim mɔtana ŋma ʒiri. Wulana, n puuni ka binyɛrisi saɣindi m bina, ka n chaŋ ni n ti kaali o mi man paai di ka nini gba. Wula? N tum ma tuun shɛli maa, n daa n kali zaa di chihimi. Yɛlimaŋli bɛ tum ma tuma. N kuli saɣim ma binyɛra la zaa pilipilipilipili. M ma n-yɛli n daa n kali zaa miligimi. Din chɛ ka a kana ka bi paai ma m-bala. N ya mɔta, ninkurigu yaa, ninkurigu malila yɛtɔɣ shɛli a yi ti be n-di ti paai nimaani, a bi lan di n-chɛ ka niriba nya a ninkuri chihibu. Lala maa zuɣu biɛɣu n-nyɛ li. Wulana, bɛ yɛn ni kpeen jii kpamdi yuuni yuuni. Lala n-nyɛ li. Kpeen jii kpamdi yuuni yuuni. A jɛra yi jɛ. Wulana, a yɛligu maa m baŋ di soli. M baŋ di soli n-je shɛm. Ma yi yaha yi wuɣi kpahigu. So wurim ka so niŋ wa. Lala n-nyɛ li. Ka so larigira. Lala n-nyɛ li. Ti mi chaŋ ti bo vuri naa sani ŋɔ maa. Ti bi dɔhi ti yaa mi dee tiŋgbandana ti ni niŋ shɛm maa n-nyɛ li. Di ku gbaai. Ti ti lihirila wula. Yɛlimaŋli. Wula ŋma ʒiri bee mɔtana ŋma ʒiri. Ti leei ni alifu zaa ni m-bala. Ee mɔtana, Naawuni zuɣu a bi kanna n-yɛma. N ti yɛri n jira a ti tiri ka a dahi shɛli ka n ku o musu. Wulana, n kuli ku a yiŋgoli jira. Ka n ku o. N kuli ku a yiŋgoli jira. Bɔhi ma ni daliri din chɛ ka n yɛli lala. Daliri dini n-taɣili ka a ti kuri a yiŋgoli jira. N yimi ka ti yɛn kana ka o mini o mini amiliya ʒi dundɔŋ sunsuuni ka di nyɛla ka bɛ zabira. Ka bɛ zabira. Ka wajira yi yɛtɔɣa hali ti tiri ninni. Ma yuri ya. N suɣilo pɔi ka nyɛ. Kai mɔtara, a diɛmdi tiri ninni, a bɔɣiri mɔri nti taɣi kpunkpaŋ ŋɔ. Ni bi niŋ a la, cheechi n-nyɛ ma yɔŋɔ. Wulana, pa n suɣilo. Naa, amiliya ka di be wula? So bebo. Ma yuri mi jɛri ma nyini. A jɛri ma nyɛ a nyɛ yɛlli. A jɛri ma nyɛ a nyɛ yɛlli. Wulana, N yɛn yɛla mi ni a paɣa mi suɣulo. Wula! Lala bi viɛla. A ni yɛn tum tuun shɛli maa di bi viɛla. Mɔta ti ti ʒe ŋɔ di viɛla. A yi ku a paɣa, a yɛn kpɛla alijana di viɛla. Naawuni a paɣa paɣa yi kpɛhi ni ka a ku o, a kpɛ a ni kpɛ a ni kpɛ alijana. N kuli ku a paɣa. Naawuni zuɣu ni ku o. Ka naawuni bi kpɛri mi a nyini. Mɔta, bɛ bi yɛla a yɛltɔɣa. Bɛ bi yɛla a yɛltɔɣa. N ni kuli yɛli a paɣa n suɣulo ŋɔ, paɣa n la suɣulo. N ku paɣa suɣulo. Doo ŋun bi yɛli zaa, doo ŋun bi yɛli zaa. Wula! Ka yɛn yɛmi ka chɛ biɛri niŋ suŋ ka ti kpiya ka zaŋ paai ŋuni? Ee, ŋun ka yɛn zaŋ paai? Zaa doli paɣa n-la suɣulo n-gari. Doo bi yɛri zaa. Doo yɛra zaa. Ʒirimi ka ti deei ti di bin ti suhu noli ŋɔ polo ka a lahi Mɔdama so bia ba ni bindirigu dibu. Bia maa ba naa sɔrɔ bindirigu ka di wula? Wula? Jɛma ka n zala so. Paɣaba yi niŋdi ŋɔ maa ka tiri dabba bi yɛn chɛ ka baa ti nya ka paɣa ti o yidan gara. Paɣaba yi wula yɛ doo n ni tooi yɛ doo yili bihi maa. Wula? Zuŋɔ ti ku paɣaba. Si ka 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 wata wula? Chɛma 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 ka n zala. Eh? Maa miya di bi tu ti niŋ a n-ti gali ti ma. Di tumiya n yi kuli yiŋa ka a doli ma la. A wumya? Di ku niŋ da di ŋɔ di ku niŋ daɣiri m-mari mɔtana ka a kuli boli ma nintɔɣu m bi deeri. Chɛ ka o daa o walijira n-ku o. kpihi laati maa? A wula n dihila wula? Nyini n kpihiri laati maa. Sɔhila nyini sa kpihi ka wula ka zuŋɔ yaa ka a lee yɛn kpihi? Ayi nyama a nya shɛli n ka shɛli a ma niŋdi ma yili ŋɔ maa n ku deei li fa oo n ku deei li fa. Yi ka doo maa nyɛ shɛli ka ka o na ti niŋ yili ŋɔ maa mi ŋuna maa naai zaa shɛli n ta ka yɛtɔɣa a ni niŋdi maa a ni ti kpɛhi a nuu ni daanshɛli naa zuɣu yili ŋɔ a ku nyɛ ŋun yɛn faai bahi. A yi daa ta ka a diri fu, amaa man ta ka a diri fu. Shee dɛni maa, yi ka yi bɔri ni yi kpɛhiri ma nini, yi ku tooi kpɛhi ma nini din zo ŋɔ ni. A ku tooi baŋ ni nyini a kɔri pam, a ku tooi kpɛhi ma nini din zo ŋɔ ni. Nyɛ ŋɔ ni, nyɛ ŋɔ ni, laati maa zuŋɔ, wula dini nyɛ dina la, laati maa zuŋɔ nyini kpihiri li, laati maa nyini kpihiri li. Ɛɛn, di zaa, di zaa zuɣu ka yi na ni ti tuwa, dama ŋun kpihiri laati maa, ŋuni n-kpɛri doo ni. Laati maa zuɣu ni yuŋ maa bɔri ni a kpe doo ni maa m-bala, m mi ku deei li. Niŋla laati kpihibu, bɔndali laati kpihibu, buyi yi ka nyin bɔri ni nyin kpɛri. To ka nyin gba, ka nyin gba n-daa nam doo maa, di zaa zuɣu, di zuɣu ka ti kpe o kɔsi na ni ti ti kpɛri ka tiri taba bee wula? Nam shee jɛm ni o yi daa. A gba nyɛla shee de. Naa zuɣu ka nyɛ daa duurin wa. Ya ka nyɛ daa duurin wa de. Wa wani daa duurin wa. Ka tira jirima ka tira ma. Wala ti bala ka. Wala ti bala ka tira. Wai ka ni bii. Nyama a yɛri ma gora bɔ ni nya ka pa so ti bɔ. A yɛ ma ni bɔ. Nyama Motala yin ka yimana ni chaŋ mi motala dela a yɛltɔɣa maa paɣa bi kurigi bala a ku nyɛ paɣa ŋun zuɣu wɔɣili bɛ ka bɔra bi kurigi bala. Wula. Nana yi di mi mɛ ŋɔ nyɛ naya. Ka bi dindi fiila ka n ba o lan ŋmaligi kuli o yiŋa n-ti tooi bela ka o leei Naawuni dini. Ti ŋɔ binshɛɣu kam kuli muɣisi ma ni n-ti pala kaman n do leela. O yɛn lee kuli muɣisi ma hali nti paai taba. Lahiʒibu kum lee ku bala. Oi! Ka chɛ bihi ŋɔ. To nyamiya, o bi shɛba bɛn be ti puuni maa mi naan to kurigu ni bɛ chɛli bɛ ba sɔŋ ka bɛn yi yɔɣu maa polo paana ka bɛ naan suh o. Ai, bɛ ŋɔ yaa jilima yɛtɔɣa ka bɛ mali maa, ka di di suh o. Ka bɛ kana, ti sa bi kana, bɛ ni ka bɛ chaŋ ti wuhi ba gballi ni be luɣ shɛli polo. Ka bɛ chaŋ ti nya ma di so ni bɛ yɛn chɛ o sɔŋ lala. Bɛ chɛri kum sɔŋdi lala. Yili ŋɔ nima bi suma dindam di ku yɛn dammi ka naan maagi dindam yɛlima ka duu doya yimna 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 lɛya ka duu lɛya ka duu maa yimna yimna di so ka pɛnti pali n-nyɛ li yimna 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 polo ŋɔ ni yimna Shɛli ni piribu ka yina ka namda piribu yɛla m-bɔŋɔ zuŋɔ. Zaŋm n baaji ti ma. Zaŋm n baaji n-ti ma, n daa ariziki baaji. Zaŋm n baaji n-ti ma, zaŋm n baaji n-ti ma. Kaman wula m-bi kpuɣi? Ka a yi bi kpuɣi ŋuni n-kpuɣi? Yaa yi bi kpuɣi baaji maa ŋuni n-kpuɣi? Nyama so ka yini ŋɔ, di ŋuna Abdul naɣi kpuɣi li. So ka yini ŋɔ mi na kpuɣi. Noo mini ŋuni n-ʒi takaba? A A mini ŋuni n-ʒi tataba, a mini ŋuni n-ʒiya, a mini ŋuni n-ʒi tataba. Bom o kpuɣi baaji maa. Zaŋ a yɛltɔɣa, zaŋ a yɛltɔɣa, bɛ mi na pa mini n-kpuɣi di ŋuni Abdul n-kpuɣi li. O ka Abdul yɛn yina. Ka ka ti niriba ala m-be yili ŋɔ. Paɣa n-nyɛ o. Ya ti niriba ala m-be yili ŋɔ. Bom o kpuɣi baaji maa. N kpuɣi ya pɔra ka yɛn yɛri lana. N kpɛ ti zaŋ ti ma na. Ti yi ʒi takaba yaa, a daa kula doo maa ka leei ka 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 o takaba yɛla musa man daa bi ku o. Di kpalim doo maa Hali o daa kuli kpi dahin shɛli maa ka man daa kuli yina n-yɛn bela firi dama n daa bi ku o nyini daa Yɛli ku o. kpalim doo maa ŋun kum. Ayu ayu. Di yɛtɔɣa din yina. Di ka yina. Di kuli yɛn yina mi n-guui o daa baŋdi gba ka tu ka so a nyini gba yɛn kpimi gba ka di Dahin di shɛli yɛtɔɣa kam naan yina n yi nyini chɛ o o. ka yi ka chɛ o. Nyini Amaa gba ka ku ni o vi o ka ŋun daa ku o. Di zuɣu n O daa tira bi jilima dirila saha ban maa ka ti dini. lɛbi. N tira jilima O daa bi dirila saha maa A ka ni ti yɛli a lɛbi. yɛtɔɣa shɛli maa zaa jilima ka n tira. Biɛɣu kam zuɣu puri piili maa, a ni bi bɔri din dɔŋ. A bɔri ni a daa zaŋ na baai ti ba. Yɛli pa ni di ŋuna a dini n-naɣi kpuɣi. Dama ti niriba ata ŋɔ kuli kpuɣi ka yɛn niŋ ŋɔ ni. Bɔ ka a bɛn niŋ ka kpuɣi ma? Bɔ ka a bɛn niŋ ka kpuɣi ma? Bɔ ka bɔ ka i bɛn niŋ ka A zuɣu? baŋ ma, a baŋ ma, a ba, a ba, yi na kuli ʒiya ŋɔ zuɣu daba na nyɛli. Man bi mi N zaya bɔn taɣiri shɛm, a yi mi ni ya ŋɔ nim ni yuliya. O sula m baaji. M ma leela wula? Ai, man bela duu ka o ka a ti kpahi mi gbɔgbɔgbɔgbɔ. Ka n yina ni o baaji ka kpuɣi. Ka n yɛl o ni bi kpuɣi baaji. M ma Ka ŋuni Abba. kpuɣi? Ni n yi bi kpuɣi Abdul M ma di n-kpuɣi. saɣiya, di saɣiya. Baaji wula n-nyɛli? Kaman wula baaji n-nyɛli ka ŋun What? kpuɣi kpuɣiri li? Ka baaji bili n-nyɛli ka ariziki bili mi m-be di puuni, a ku tooi yo bee a yɛn yomi? Bɔ, yɛlima wula n-nyɛli? Bee a yɛn yomi? Ɛɛn, ni yo a, yɛlima, yɛlim din nyɛ shɛm, ni yo a la. Abdulatif, a ku tooi yoma li? A daa yɛn yoma la a laɣiri maa, ni a lahi kɔhila yini ŋɔ ka a nya laɣ shɛli m-pahi di puuni pɔi ka di naan tuui. Ok, di saɣiya. Di ka di ʒiya ni ti lahi ariziki shɛli din be dini maa, ka di ʒiya ni shee ka ti kɔhila yili ŋɔ n-zaŋ pahi m-pahi dini ka ti naan yo a. To di saɣiya yɛlima din nyɛ shɛm, hali n yɛn kɔhila yili ŋɔ n-chaŋ ti kɔhi n yiŋ din be tiŋ puuni maa n-zaŋ pahi yɔŋ ni. Di zaŋ ma. To di saɣiya maa yaa ni miliɔn 40. To n yɛn taami bakɔi n yi labi asibiri din ka ya laɣa din kanna n yi labiri na n ni ʒila miliɔn 40 maa taŋa na. Amaa chinchina maa n zaŋ chaŋ ti yɛn kana dindali a ni mali di zaasa laasabu n laɣim n yi ti lan kanna ni lan ʒi di gba laɣiri taai maa n ni bɔri shɛli m-bala. M ma n wumya. Di saɣiya m ma wumya di saɣiya. Man jɛri n zɔri ti kana ka baaji nim maa ka di bi lan tuugi ka di bi lan paai taba ka bi ti yɛli ni ee din bɔŋɔ n ŋɔ n daa suhi li mi tam dama bi tam di la dibaapɔin pɔin zuŋɔ dibaayɔbu n kpalim tamya maa di zuɣu di yi naɣ bɔrila la ti ni doli mi yi ka a ti da a mi a mi ku tooi da ni a lahi kɔhila nyin ŋɔ yɛn bo laɣiri m pahi di puuni. M ma di saha maa wum ni yɛla maa n gbaagi alikauli. Man jɛm paɣa n yi kuliga M ma mi ŋmaa ʒiri. Ɛɛn n na mi ŋmaa ʒiri. Latifu n zɔra viɛla gba bɔri ni a lebigila ni n doo fa. M ma di saha. Niriba maa nuu yɛtɔɣa na pun dini ka a bɔri di puuni. M paɣira mi suɣilo niŋ mi suɣilo. Paɣa n suɣilo. Ma mani yɛn ni n ni yo a. Mani yɛn yɛn yi kanna. Ni ʒi laɣiri maa mali ma. Yɛmaŋli n-leela Mali di zaa Naawuni ni laasabu. gahim ma ka guli la. Bihi maa zaa o fa mi lɛbi o bihi maa. Shia mi yaa Rasuulillah. Di kani. M ma leela di saha ya. Paɣa n Doo suɣilo. beni fitina ka doo ti lan kani ka fitina la kuli zali Di saha ya zuɣu paɣa n la. suɣilo. Kpɛm duu. Di zaa sa ni yo di nini. Paɣa n suɣilo. Kpɛm duu. Di saha ya. Ma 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 oleba ma chaka yɛla ka mara ba kandina Ka wula bi zaa yi la yɛ ti nyɛ tab laɣim di n chaŋ la o yida nya ti kpuɣi n chaŋ mi n chaŋ la o yiŋa n ti kpuɣi ma wum ma ma ni kana ni ti yɛla yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa di zuɣu n chɛ ka n chaŋ ti kpuɣi paɣa ni o gba ti ti ma shɛhira n ma nyama a nya niŋdi ma leela shɛm maa nyin yi bi wumda bee nyin yi bi nyɛra tinim be sambani ni bɛ mali turiti a ni be o biɛhi yoli shɛli maa bɛ mali li m-mali turiti m ma n yɛn bɔhi a mi a ni daa zaɣisi ti ka zo ka chɛ ti ka Malela yuli ti hali ka ti ti zooi ka ŋuni Malela maa yi daa kani ti daa ti be Yɛn daa bi puhi o, man daa bi puhi a Malela ni o gbubi ya. Amaa a daa zoya ka chɛ ti. N daa chaŋ be n daa zo ka ni zo maa m-bi labina. To mi bɔrimi ni n yɛla a ni niŋdi binshɛɣu maa di bi viɛla. A kɔbili ni a kɔbili laaki kuni hali ka m ba ti kani m ma. Paɣa n nyɛ ma a ni niŋdi shɛm maa din tooi yoma ti yi ti yo a samli a da nyin kpima. O bee n-kpi domi ka Naawuni n-nya a. Kpibu ŋuni o bee n-kpi amaa ti bɔri ni ti yɛl a, a nya ma leela o Naawuni ni yɛn bɔhi a m ma, o Naawuni ni yɛn bɔhi a. Nyin mi yɛn doo ka di yɛn bɔhi. Man yɛn yɛl a mi, eh, ti mi ni nyini n-dɔɣi ti, amaa niri dɔɣirila bia ni o yiɣisina ti yul o. Di zuɣu pumpɔŋɔ ti yi zani ŋɔ, ti ni du ni ti yul a, ti yɛl a yɛtɔɣa di tu ni a deei. Nyin doo ka di a yɛn yuli ma, ka a yɛri ma ka a yɛri ma yɛtɔɣa shɛm. M ma nyini chɛ ka ti yɛl a lala yɛtɔɣa shɛm ŋɔ, n ni yɛl a shɛm m-bala. Ka zaŋ li tum tuma o, eh, nyama garima, gari ka ti kpe nti puhi ma leela ka chaŋ ti shɛli. Wɔ n-shɛri ni a fuleela n-chɛ a mini Naawuni. Ni a ni niŋ ma yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa n-chɛ a mini Naawuni. Naawuni ni bɔhi a n-ti ma. Iin, ee, a paɣ yuhi m bihi, m paɣ yuhi doo ka o kpi n-daŋ, ka a niŋ bihi pahi ni ni a zaŋ ba bɛ yɛn lɛbi a bihi dahin shɛli kam. Shɛm a bi gaŋa din ka a kuli yɛn mali shɛm. Leela, m mi la m-bala yili ŋɔ, ti yɛn pirigila yili ŋɔ ti taba dama a kara ka a zaɣisi ka beni. N tom di bali bi zaa n-lɛbi a bihi. M mi la m-bala yili ŋɔ dama a bi kpira n gba bi kpira. A ni nya ma. Yon daŋ ya. Mushiiba nim bin kɔbiri ŋɔ. Nina a yɛn nyɛma yili ŋɔ. A mini a ma. A mini a ma yi nim bihi yi nim bihi ayi din nyɛma yili ŋɔ yi bi kpira n gba bi kpira. Naa so tin ku tab waɣili yili ŋɔ. Mɛri kuli gbaaya ŋɔ n kuli yɛn yɛliya mi yi ki ti kpuɣi yi baaji n yi ka chɛ ma niŋ yili ŋɔ. N shɛ alaafee naɣila yi tam fuɣi daa bela yili ŋɔ. Bin kɔbiri ŋɔ daa tuui dila na bala maa di puuni ya mi. Ama di kanna. Yayo naba, yayo naba, yayo naba. Boss, chacho! Boss, chacho! Boss, na chacho! Boss, yes, I thank you. Mama, now be the chairman yasa. Anabe. Boss, I'm not coming, man. Boss, I'm not Sɛchi, Naawuni deei suhu. Ti yɔɣɔ yɛtɔɣa maa din ku furi ka ti yi laɣisi ŋɔ maa, di kpɛla yɔɣu maa. Zaŋ chaŋ yɛli sunsuuni ŋɔ maa, sɔhi maa, sɔhi maa, sɔhi maa zaa wum maa. Ti yɛri zubzubi yɛtɔɣa maa ka ti mi la dee di yɛn kpɛm, di bi kpɛra. Ka bɛ gbaai bɛ gbaai bidib bihi ayi ni bipuɣimbila zaɣ yino n-zubi liɣiri ka tooi kɔrigi ba pahi. Ka di mali yɛra, ka ti mi la yɛtɔɣa maa ti ku shee maa, ti yɛn malila zinsuɣu. A yihi o liɣiri maa, to chɛ ka o chaŋ, ka a lan kuri o maa mi, di sa ka a lo. A ni na nyabili ka yɛn nyabili maa. Ka di zuɣu di mi ni be shɛm maa, Ti bi kpa moa, ti ba nyɛ nayi kpa moa. Ti yi pun ʒini zuŋ ŋɔ yɛri di yɛtɔɣa, di moola nyini ŋɔ maa. Di zaa mi ku kɔrigi ni di bɔla yi dashee. Bɛ gbahi niriba ka ti niriba, ti niriba ka bɛ na gbahiri maa. Bɛ ti yɛn gbaai kpambali zuo liɣiri ka ku o. Di zoya n-yɛbi sapashini. Di tu ni ti gbaai. Di tu ni ti gbaai. Ti mini naa ni ʒini ŋɔ maa, zuŋɔ n-tu ni ti gbaai li. Ka naa kpe yɛtɔɣa maa puuni. Di bee n-niŋ. Di zuɣu Tana. A bihi sa kpe yɔɣu. Bɛ mi ni kpe yɔɣu maa, bɛ di kpɛmi ni bɛ ti go bindira o ʒin kuna, ka ti na yiɣisi gɔhi ba n-zu ba ka kɔri ba sɔŋ nini polo. Di damni n-yɛbi yi kpanda yi polo ŋɔ ha. Karimi ti mi kpam ŋɔ ka ti zaa ʒin gbaai, dom ti gbaami yɛri ti ni di kpɛna ti yɛla. Dom bɛ pa pini niri kum ŋɔ maa ka yɛtɔɣa bihi m-bala. Ka di lee gbaai zali din ka ti yɛn zaŋ zali yaa ka di a bini maa di gbahi nachimba maa dabiɛm ka bɛ baŋ ni lala binshɛɣu din niŋ maa di bi vie biɛhigu puuni. Ka ti lee lihiri ni di ka ti nya dom bɛ ni vuuri li chɛ shɛm maa yɛtɔɣ kara ka di chani ŋɔ maa. Din gbahi nachimba maa dabiɛm ka dabiɛm gbahi ka baŋ ni bɛ ni niŋ shɛm ŋɔ maa di bi viɛla ka di chɛ sabachili ka di chɛ. Di bi viɛli zaa. Wulana, a nya m ba, o zinda gba ni o zuɣu. Ka n yab ba mi ʒini ka ti m ba. To n yab n-daa nyɛ yɛlizolilan Simaan Chuɣu. Ŋuni n-daa pili o yuli yɛliya ni ŋuni n-nyɛ Tampilim Chuɣu. A pɔbisili, a ni paligi ŋuni. M ba ni daa dira. Yɛli ma ni o ni daa ʒi gbandi ŋɔ zuɣu yɛtɔɣ shɛŋa din niŋdi maa, di daa mi niŋ o zaa maa. Di daa mi niŋ o zaa maa. Zuŋɔ ni ti ʒi gbandi maa zuɣu ʒiishee maa, din daa niŋdi maa, n gba yɛn chaŋ ti zaŋla di laa zali kpana maa na nti biri. Yawɛ, karimna, domin o daa niŋ yɛli ni lala tam maa so yi daa zu, bɛ daa yi zaŋ o na o zɔŋ ni. O daa chɛmi ka bɛ gbaag o m-pi o zaɣ nɛŋ. Bawula bɛ wula ka a nyɛ? Bawula bɛ wula ka a nyɛ? Bamba wula ka i nyɛli? Jafo, the person. The person. Niriba zuya. Ba ti musa. Wala. Biewla pa. Dongoria. Dongoria. Bibi ba sa biewla. Di zoya pa. Niri ko ŋun yɛm o yiŋnima, a yiŋ bihi din kana na yi ka za shɛli ti zali. M ba wulana, n suuri soli ni a sani. Ɛɛ, ni n yɛli shɛm ŋɔ maa, ti yi niŋ ni di ku be pam. Man daa n suhi soli ni a sani, ti di zaŋ li kpe a sani m polo ni di lan zu. Ka ti di ŋmaagi o gɔɣu. Ka yi nya ka laa maa pɔriya, ka n je ka bɛ ku o, di bi so o. Zaŋ buɣi, zaŋ buɣi, zaŋ shee, ka zaɣ yɛn maa kum mini piibu ka Ni gamuuni ka bayinsi nyɛli. Ti ku gum a yɛtɔɣa ti ku wum. Zabita, Zabita, nira su ti pibu ti pibu. Bawo, di ku sa ma na kala na yɛtɔɣa ti yisa. Na nyɛ biro. Ti na nyɛ biro. To amma di bi tumdi di chɛ ka a deei paana ni a pahi lala di la niŋ a ku marila maŋa di neena ka a kana ti niŋ biɛri di ku ŋun a bi chɛri ka kuna a kpahi lala ti mini ti ba tuma ka a dii tumdi ŋɔ maa ti zaŋdi tumdi ti tumdi amaa ti tuma nim maa ni bi saɣasi maa n ku chaŋmi ti kpuɣi a tuzo paɣa ka ti kana yiŋ ka malila ni a pun kana puuni ŋɔ maa ka ya yɛli ti ku dolila ti nyaŋa ti lee zaŋ lahabali shɛli din beni zaŋ ti a a tuzo paɣa ŋuni o pun mi a din kamina ni ti yɛla ni a zooi bi so di bi yini nyɛ ti zaa ka luɣa yɛlimaŋli gɔrim paama mi ku tooi zaɣisi gɔrim maa so mi yɛra bi tɛhiri maa kɔŋko yɛla n-tɛhiri ma Abdul ti zaa mi ti ma dɔɣiro ni zaŋ biɛri shɛli n-zaŋ biɛri ti pa yi dundɔŋ maa ni di zuɣu Abdul n suɣilo n nyɛla so ni chaŋ silimiin tiŋa ni bɔri ni n zaŋ zali shɛli ti a nyɛla n chandi nyaaŋa m ma yi niŋ a binshɛɣu kam zaa Abdul zom Naawuni yuli ni ti ba so ŋun do tiŋ ŋɔ maa miri ka a ti yaagi a noli n-garigi m ma. To amaa suhimi Naawuni tim ma. Naawuni n-nyɛ alikauli paanda. Man dee yi paai ka di ti viɛla Abdul nyɛla ŋun yɛn talim na ka paai ma la nimaani ka ti zaa yihi takahi. Amia bu Abdul, di zuɣu zom Naawuni ti chandi nyaaŋa m ma maa yi niŋ a binshɛɣu kam zaa, amaa m-bala ka a pahi ma leela suɣilo, o zaŋmi suɣilo. Naawuni mi o yɛn yo sokam zaa sam shɛli. Amia bebo Abdul, to amaa ni bɔri shɛm miri ka a di zaŋ ni a zaɣim zaɣ niŋ di puu ŋɔ maa ni. Ti mi ni puu maa ni ka ti zoogi, puu maa ni nti chɛ ka ti chɛ ti ʒiya ti ni ʒi shɛli ŋɔ. To amaa ti di zaŋ a binshɛɣukam zaa niŋ di puuni, kpaŋsiri a maŋa buku. A kpahi lala bɛ o, Naawuni yi chɛ ka n chaŋ ka di viɛla, n na m-paani Naawuni ka paani a alikauli. N nyɛla ŋun yɛn tali n na ka a paai ma na nimaani, Awumiya bɛ mo. Di zuɣu ni ku zaŋ shɛli kana nti ti a m-bala. Di lahi nyɛ ma Naawuni yi kɔri a paai ma na nimaani, a yi nya ma. Awumiya bɛ mo, a ni paai ma na nimaani. Ti mi ni a ka so m-maŋmaŋ mi li, ka mi binshɛɣu din niŋdi a dundɔŋ maa ni. Abdul, n doli ni yɛla yɛtɔɣa shɛli maa, di chɛ ka di muɣisi a. Di dii zaŋ a maŋ n-ŋmahi puu ŋɔ maa. O ni chaŋ naai maa, m beni, di nyɛla yɛtɔɣa shɛli m-muɣisi a, a ni tooi kana ti paai ma, ka m baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm. Hal Abdul Latif gba zaa beni. Abdul Latif gba beni, di zuɣu di chɛ ka di muɣisi a. Dapaɣa maa ti ku tooi so ka chɛ, ti mi ku tooi woligi a ti ni ti yuri ka je ti ban dɔɣi ti na. Di zuɣu tinim bi yuuna ni a ma bela a ko ka ti ma be ti ko. Amaa wumsi ti, amaa yi daa bi wumsi ti, ti naan ku paai ti ni doli zali shɛm. N daa kul tɛhi ni zali shɛli polo a pahi lala zuɣu. Di zuɣu nyin ku zaŋ suhu be tiŋ maa ni, a ni yɛli li. Di zuɣu lahabali shɛli din ku be di m-bala. Di zuɣu chɛlila doo maa gari ka ti ʒiya mali kuli. Nyini a gba saɣisigu shɛli din yɛn zaŋ ti a ka yiɣisim bɔŋɔ. A mi leei paɣa n-nyɛ a, a ni leei je sarigi pam ŋɔ maa di gbunni. Bee a yidana maa n-leei nya karachi maa zuɣu? A yidana maa yi nya karachi ka musulimi n-nyɛ ya. Saha kam shee a zaŋ sarigi maa n-vilivili a zuɣu bee ka a kpabi kpabi zaŋ niŋ a bɔɣu ni. Di bi niŋ a kpahi lala bee? Bihi ka a dɔɣiri maa, paɣaba be bɛ puuni. A niŋdi la ban ti yɛn, ban mi la lala nti yɛn nyɛli, bɛ gba yi tiɣisi na bɛ ni kpuɣi a la a zuɣu a gba kpaŋ maa maŋa n-suhiri a mi. A wumya bɛ bo? A maŋ ka a kpaŋsi a zaa. Bɛ ka n ku yɛli ka a tizo gba di ʒiya wum li. Di yi chaŋ na ka a bi pari sariga, o mi biɛla ka a wum. Di zuɣu gari o tɔɣa. A ti lahi yɛla naan kpalim yaa. Di zuɣu ti a ni paai ti maa yuli maa maŋ viɛnyɛla. Yaaga kamna. Gafara yisma. Yaaga bo muɣisi ka a kana ti tabiya yɛra a ko hali ti yɛn a yila a maŋ miya. Ee bo muɣisi. To, a tɔɣiya mi ni di niŋmi ka m mini m ma ni m ma nyɛ taa m-be ti ba yiŋa. Ka ti ma nyɛ taa ŋɔ muɣisi mini m ma li la hali dundɔŋ maa ni nti tabili dikpuni. Ti halli ka n ti bi lahi mi ni din maŋ shɛm din chɛ ka a kana kpe ti ʒiya tɛhiri tɛha shɛli ni tɛhiri ba. Tɔ! Yaaŋa, dimli din piinimi. Eeh dimli dina piinimi. Ʒi biɛri binshɛɣu kam, binshɛɣu kam din be dunia yaaŋa zuɣu n-nyɛ daɣiri bini bɛn zaŋ pa a. Shee ka a zaŋla zuɣu lo. A mali zuɣu kpiɔŋ pam. Nayiɣisiɣu bɛn zaŋ pa a. Ʒi biɛri din kul be ni ninsala bɛn zaŋ li zaŋ ti a. Di zuɣu shee ka a zooi la suɣilo n-sa ti di suɣilo maa daanfaani dahin shɛli. Zuɣu kpiɔŋ ŋuna a mala, amaa mi zuɣu maa ka a deei, di yɛn nahim ma mi, amaa di ku ku a. Maa wumya, shee ka a zooi la suɣilo biɛɣuni n-sa ti wum nyaɣisim. Maa wumya yaaŋa. Eeh! Paŋ maa maŋ pam ka a zooi suɣilo. Suɣilo ŋɔ ka m pahira ni a gba sa ti wum sɔhibiɛɣu ni nyaɣisim. Hey! Hey! Yakubu. Mbawulana. Bo ka Isahaku niŋ ka i gbubi o? O zula buɣa Mbawulana. O zula bua. Azu. Ba fa ba na. Hey! Isa. Ah. Abale metaya. Azu. Ba fa ma ba na. Hey! Kuma. Kuma. Isaku na una. Isaku. Usuje biazwa. Ulana. Ampagwele. Ulana. Sulo wumma. Nyam ya. Ami mara. Amile. Abi on kulsuma. Ne da zal shele. Da dam ila zu. Hein? Na. Bien pure za nyang. Damian. Ya male. Ya male. Ana ara bien pa. Nyime. Ma mara zela ngun la zu. Sheka pure za nyang. O tafma nya. Kasa. Na wunni nara. Isaku akunyari janda. Ndele me te kam ka zan za ta si te kurle. Isaku dawo ku kwa. Zama bi ma cha. Je ya kuma kan zo cha to pi. O tabnya. Isaku! Binshaɣu zuɣu din chɛ ka n laɣam ya ŋɔ maa amaa yino zaa zaɣ yino kam Naawuni yi ko ni n chɛndi maa biɛɣu neem maa bi mi biɛɣuni ka n ti yɛn yiɣisi chaŋ Ankara nti n kpuɣi plane n chaŋ. Di zuɣu din chɛ ka n laɣam ya ŋɔ maa nyɛla n ku laɣam ya mi ni n zaŋ n fabila n zaŋ sɔŋ ya. Fabila maa mi nyɛla dundɔŋ ŋɔ fabila. Domi dundɔŋ ŋɔ maa n bɔri ni yi baŋ ni zaɣ yini n-nyɛ ti. Di zuɣu n chandi maa nyaaŋa di pala daŋ dundɔŋ ŋɔ yɛn wurimmi, Naawuni di chɛ ka di wurim. Ninkura n-yɛli ni dɔɣiri kpɛm ku niŋ daŋ ni. Abdulatif beni. Di zuɣu ŋuni n-ku yɛn gbubi dundɔŋ ŋɔ hali ni n labbina nyaaŋa. To, yɛtɔɣa nyaɣisili, lahibali nyaɣisili din beni bee lahibali suŋ din beni ka n lee zaŋ tin ya nyɛla n gbahi alikauli ni Naawuni yi chɛ ka m paai ka di viɛla, n nyɛla ŋun yɛn talim na ka Abdul paai ma na nimaani. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Di ku niŋ. Di bɛn niŋ. Nendo, a mi nya pololi ni yaɣi. Ka bɛ mi nya kpakpuli ni yiɣi. Paɣila o kuli yɛn dola tiŋgbani ni m-bilinda. N di wahala pam. N di wahala pam. A bi mi laɣiri maa ni yi luɣ shɛli polo na ka nyin ti gbibi li maa. Sokam yi nya laɣiri, o malimi yuund o dunoli, ka nyin nya lala kɔbihi ayi maa, ni a zaŋ vo dunoya ayi maa, nindi wula ka a yɛn niŋ chaŋ? Yɛlim ma, a pɔri pam, a pɔri pam. M ma. Ma yɛltɔɣa bi ka. Aduna ni laba ti paɣa sɔŋ nimaani. Ma ni tɛli yɛltɔɣa maŋ shɛli zuɣu gba ka kuli n yɛli ninsala ka a kuli chɛ a tuma ka kana n-ti kuli ʒini lala halli ni saha shɛli ni ʒini ŋɔ n-kuri n saha. Chamiya! Ma ni tɛli yɛltɔɣa maŋ shɛli zuɣu ka bia bia kuli boli ma ka n kana ti kuri n saha n-kuli ʒiya maa m bi di gba ka n niŋ bindirigu zaŋ zali duu ni n-chim shinkahi chim la zaŋ zali ka yi kuli ku saha kana ti zaŋ ʒili ka n-ti n shɛbi mini laasabu. Chamiya! Shɛli ni Naawuni, Naawuni ni bɔha ti ma, dɔɣi bia ka a ti paɣ a. Malila, Naawuni pahi maa suɣulo, zaa gbubiya suɣulo. Abdul, biri ka a chɛ ka di muɣis a. A nya ni ku gbaai alikauli shɛli maa, di ni yɛn niŋ, eh, hal di yi nyɛla, eh, n da n ku n puɣichi puuni laas ka yɛn yihi ka a kana, a ni kana a bi bɛ bɛ. Biri ka a chɛ ka di muɣis a, ku zaŋ ya suɣulo. Bibil yinya 3 and 4. Ka n dol o hal ni o yiŋ dundɔŋ ni nti deei Danaduro maa n-zaŋ niŋ o paɣa ka o kabina ka m min o zaŋ tab yiɣi. Ti ni zaŋ tab yiɣi ti sheela mɔɣu ni guŋ gbini ka o neeg o nina ayi n-nya ma, o ni neeg o nina ayi ka m barigi ka chɛ o ka na guhir o, dama n yɛn niŋla bindirigu ŋɔ n-di n-naagi ka m pu laalu ka n liri kpaliŋkpaa o yiŋa. Kpaliŋkpaa ni bɔri shɛli, o nya li. Ka di ti dama ti sino yiŋɔ ŋun bɔri ni o deei yiŋɔ su, nyin ŋuni? Mani gari ka tiŋ dam. Bibil yinya 3 and 4. A yi naai kamina ti liri ma. To man liri a ma. Man liri a ma. Ka a yɛn tooi niŋ. A yɛn zaŋ shɛli niŋ kana yiŋ ti liri ma maa. Ka man liri a ni a yɛn niŋ shɛli ni niŋ ma. A daŋ n-nyɛ kpaliŋkpaa maa. Ka a daŋ n-nyɛ o bia maa. Nyin ŋuni? Bibil yin yaa 3 and 4. Zom Naawuni a ba, nyin kum ba, chɛ ka n lee zaŋ ma nyɛvili ŋɔ tiligi zom Naawuni. Naa ni maa ka ti niŋ. A ni yɛn niŋ so shɛli kam a ni yɛn doli ka ti di paɣ o nyɛvili nyin doli. A ni yɛn ni a ma bia n-nya o ka shini o yiŋa o pa yiŋa. Baba, naa ni bɔhi a ti ti. Ka so yɛn pii ka taai ka a biɛɣu dali bee? Danaa kpaŋ bi dali ka n bɛ gba lan kpe o yinyari ŋɔ a lan ʒiya maa. Nuzuɣu din nyɛla o tabuya n-nyaŋ a mi, nyin zaŋ o ti o ni ka o zaŋ o kpɛhi kpamba. Bibil yin yaa 3 and 4. Ni biɛ shɛli din see n-neei ŋɔ, danaa ka a yi bi di a piri o nyɛvili din yɛn pahi daba ata dali maa, man nyɛla ŋun yɛn kɔŋ n nyɛvili. Bibil yin yaa 3 and 4. A daa pun pa m piribu zuɣu ka yi kpɛhi ma yinyari, ka m ba yiɣisi zani n-tib ma, ka yi lan labisi li niŋ ma, ka n kana ni n ti wuhi a ka yi baŋ ni ka yi mɔri binshɛɣu m-bala. N na ʒi n-yɛli. Ka n ʒini n yiŋa ka nya a ka a kanna, di soli ka n tuhi a maa, a yi ti ni ma ni lab a kani tiŋa. Bɔhim a ba ka o yɛl a binshɛɣu din nya maa. A mi a ni bɔhi ma ni zuŋɔ dabisili bo? Yi kum dabisili, a mini a yaaŋa ka chɛ zuŋɔ yi kpe mii ni. Mi vili nyiŋgoli ni din chaɣ ku yi zaa. Naɣilan biɛhili. Bibil yin yaa 3 and 4. Tuma nam tuma. Bibil yin yaa 3 and 4. Wai. Wai. Jeremiah ya. Wai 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 n ku be n ku be wahala ŋɔ. Karina zibilim, karina andani, vuna ka shege gbewa mani ka buɣi yo yili ka buɣi maa na mala noli vuna andani vuna yi saha ku n yɛb karina zibilim Dan lan yi saha ku pishuɣu la bi lahi samna naa Yakubu. Yi no sabilim bua ka m bɔri kom ŋɔ wuhiri ya. Yi ŋɔ lan tum ma tuuta domi ni bia zuya zuɣu ka bɛ zaŋ bia maa chaŋ ti zaɣ niɛm. Naa kpim maa yi doli tiŋgbani ni gbihira, ka naa ʒiri yi lee bi doli tiŋgbani ni gbihira. Yi yiɣisiya gbaai noo maa tiŋa ka suhi ma. Ka so lan yaya, ka so lan yaya. Nyɛ ŋun bi kpi ka zaŋ bali ŋɔ. N suhiri a mi, yiɣisi zab zab yɛlima ŋɔ. Gbaai yɛlima samna kpɛma. Wumbi. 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 Bula ka bola. A saɣim. Nyɛ buchirim bila. Ka a ti zuri bula. Bulichini nya. Zom ŋɔ ni a be zom ŋɔ ni n-nyɛ ni zali zali shɛli ka di diri niriba, ka a maŋmaŋa ka a chaŋ nti tumdi dimbɔŋɔ wumbee. To, man yi ni chaŋ ya a do zaba, to ʒimi ka di fiɛbi maa tiŋa wumbee. A ni dihila a maŋ vi, a ni dihila a maŋ vi ka ni mani. Ŋun n gbana ŋɔ daari barika, a kul bela zom ŋɔ ni nyam, ka zaligu n-kul zali li ya ŋɔ, ŋun kam yi zu bimpi ŋɔ ka a nyara, di kala a wumdi li mi. Ka ti yi ka a zubu ti nyɛla noo ŋun be. Baa m-bi zu noo. Ka a bi zu noo ka o be a nuu ni. Dalim be o naba ni kari gbaabu ni lɔrigi gaya maa bahi ka yɛn niŋ zuɣu. Hal o wumbu ka a wumbu. Tiŋgbandana, n tɔɣi ŋɔ maa yaa, a kamina ti tam a yaannim pun yɛli bɛ yɛtɔɣa. Jɛhifo ban daa ŋahiri o ŋahibu, tɔ! Jɛhifo, ni wɔbigi yi ʒi ʒili ka chaŋ firimi, ni o yɛn firimi. O mi bi lahi ʒi ʒili. O lahi o lahi piriti mi. Jɛhifo bee ŋmala ʒili. Lala n-nyɛ li. Naa, o ni a na yi kuna, a iri n-nyɛ li. Tɔri zuɣuya, zaligu n-nyɛ li ka di za yiŋ. Nir yi zu ni di niŋ mi wula? Ka di piligim piligu ŋun zuɣu ni. Ka din daa niŋ biɛri n-daa mali ma, n daa yɛlila wula? Din tu ni di niŋ shɛm, n zo tiŋgbandana, chɛ ka a yaannim pumpɔŋɔ chɛ ka kpini suhu maai bia ŋɔ a zuya. Ŋun ŋɔ ka o gbaai ba. To, mi ni bɔbu mi ni niŋ shɛli. Zaŋ o chaŋ. Hey, hey. bɔri ni n yɛli ya shɛm, man daa zaŋ m bolli labi dikpuni ka di labina ti ŋme o. To di zuɣu man daa zali zaligu zuŋɔ di bee di paai maa. Ɛɛ ŋun be kpamba n-suhiriya ka o niŋ tolaan buchimbili n-nyɛ o. Ka m bɔri ni n suhiya m bee ni di ku kpi. N yɛn suhiya mi ka yi zaŋ o ka chɛ ka bɛ zaŋ o kpari niŋ duu. Di yi zibisa ka n chɛ ka bɛ zaŋ o ti kpi. O ni niŋ tolaanbili maa to dee man naa n-daa zali zaligu maa, m mi ku tuui ni n tɔri yɛlimaŋli ka lɛli li. Di zuɣu zaŋ o kpɛhi duu ŋɔ nti kpari o. Ti kuli n deemi. Wula naa yɛliya. A daa zali zaligu, zaligu maa mi di di ti. Di zuɣu ka n yɛn niŋ kpɛna nti yɛla ka a guli zaligu maa puuni. Domishi ŋun lala ti bia maa bidib gani maa ka Naawuni zaŋ o zaŋ ti ti. Ka a ti zali zaligu ka zaligu maa yɛn di o. Ti pumpɔŋɔ ŋɔ a bi yuli zaligu maa puuni ŋun lala ti bidibigi maa a yi ti ka naagi ŋuni yɛn ʒini a ʒiishee maa. Di bi tu ni a bi lihi zaligu maa zuɣu ka chɛ ka bɛ pii o zaɣ nɛŋ. Domshi ŋun lala ti bia maa bidib gani n-nyɛ o, ka Naawuni maa zaŋ o zaŋ ti ti. A mi ni tooi zaŋ a yaa m-pili lala zaligu maa zuɣu ka di bi di ti. Di zuɣu naa, lihim di ninni. A ni kpɛna, a nya ka n ʒiya. Din noo ka a kpaai ma ka n ku chani ginda. N yi yɛn ʒimi, gbandi maa lɛbila goo kom ka n tooi kom ni nyu. Di lɛbila goo. M bi gbihi di zuɣu zaa. Di zuɣu nyin ni kana ti yɛli o maa, Dagbaŋ kpamba pun yɛli li ni paɣ ŋuna yɛn ŋmanila bihi. A mi o? Di zuɣu kpɛma. Naa, yuli n di zuɣu. Abdul naa ni sɔŋ. Naa, di daba ayi ka tuma lan be ŋɔ. Naa gbubbu. Naa, Abdul, ka yiŋ lan be ŋɔ. Man gba m mi di ku mali la nia yi bakɔi ŋɔ ni. Weekends ŋɔ maa ni kana yiŋ. Bee m mi daliri man kanna na maa suhupiɛlli lala n nyɛ li, suhupiɛlli zaasa n nyɛ li. Di daa niŋla daliri n tuma ni niŋ maa, maa mi ti ni tumdila zaŋ dama zuɣu niŋ maa. Ka n kpɛm maa daa boli ma nti yɛli ma ni bɛ tooi la soli ni ti bo bihi ka bɛ chaŋ silimiintiŋa. So ka n daa yuli ni a biɛhigu ŋuna ni Dagbaŋ mi ni Asim nuu yi ku be tarili ni. A nuu yɛn dam pali. So lala zuɣu ka n daa kuli zaŋ zaŋ ti nya ni n di zaŋ ti zo don bɛ ni n ŋun bolo ka o kana. To di mi niŋya ka di ŋmanila di tuhi biɛla ka ŋɔ maa dii ti niŋ maa ka m mi yɛli ti ma yiŋ ŋɔ ka n di gbaai nia ni n di chɛ ka n tizo dii chaŋ lala chandi maa. Alhamdulillah Naa ni sɔŋ Naa ni ti laara yin kuli gbubi ti shɛm ŋɔ naa chɛ ka yi gbubi ti lala. Abdul Abba ma nyɛma n waya di mi zuɣusaa zuɣusaa n kuli nyɛli ma a tum ti ti pam a nyɛla di zuɣu dani ŋɔ maa ka di ku ʒiya ni o yiɣisi di zuɣu n mali n shili n ma mi kana kpɛŋ ŋɔ m bi bɔri ni o paaya dama o yɛla yaɣaya. N yɛla yaɣaya Abdulatif a gba zilli saɣaya ni a yɛli ma lala o n Duuma Naawuni lee bɔ ka a yaa lan bɔri kpe ŋun gba yɛn niŋ o mi ka a niŋ ni yɛn doo shɛm maa n niŋ a ni dam pahi lala ka yɛli ŋun bɔŋɔ maa ka a yaa lan miri che o na silimiin tiŋ dini a ni kuli ʒiya ŋɔ maa silimiin tiŋ ŋmana hal kpa gba a ku nya patiya silimiin tiŋ hal Ankara gba a ni ʒe ŋun kpe VIP bɛ ni yihi a zali na balle alapile Abdul Leela zom a Duuma Naawuni chɛli ma chirisibu ka n ti nya n zab piɛla ni zaɣ gaŋ ŋɔ maa, dama a naai bɛmbala nim maa. Yiɣisimiya, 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 chamiya, chamiya! Silimiin tiŋ nira m-bala maa na waya lo ka o yuuni ka bɛ shɛli o nimdi ka chɛ o kom. Chamiya, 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 chamiya! A kuli ni yiɣisi paai! Chamiya, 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 chamiya! Busam nim ŋɔ bukɔbinim doya ŋɔ yi lahi garina kpɛŋ ti nima m bi lahi yɛn kuli shɛm ka ti dara. M ma din niŋdi m ma a ban a ban na m-bini n laɣisi m ba na lan garina tiŋkpaŋ maa ŋɔ ma wula ka a ti chaŋ maa. Man jaan niŋdi shɛm maa o din niŋdi garima garima garima. Nasua n ba wula. Ah, ti maɣasim. Ka kikaa bɛ wula. Oi, kika pilli. Oi. Kika pilli maa ŋuna. Naawuni chɛli. Gumma. To, n ba wula n ba. Eh, deeni maa. Gɔrim ka n bɔri ni n zaŋ a mi binkumda ni kuli. Lunsi maa bɛ o. Ni kuli daari Mara n kan yina ŋɔ yaa. N bɔhi ya a ye goyi mɔndi a yiŋ maa puuni la. To deeni ka ti chani ni ti ti di. Bɛ ye saami yaa kana na yuli o. A nyɛla deeni n bala. To ka n lee bɔri ni n kana ti ti a tibili n mi ka n kpɛm zosimɔ nyaa. A ba man yi kpɛrila nim ku nyɛ ya. To o mi dundɔŋ maa din be ma shɛm maa. Ka m mi bɔri ni n kpuɣi napɔŋ ka ti chaŋ deeŋ kuli maa, yi bi kana ti yɛla ka zaŋ dundɔŋ maa gbubi la maa mi ni di bi zani. Dundɔŋ maa mali ma tɛha pam. Ee wei, mɔntana n-kani ka chɛ di ma daŋɔri na ku beni. Mɔntana n-kani, tinim na beni. Biɛhigu ŋuna dunia nim ku zaya di zaashee. Tinim daadama nim maa n-taɣira. Haka. Bɛ ka laa soya. Naawuni chɛri ninkurili. Ami, ami. Ti balim daa yɛri ti ni ninkurili ŋɔ ti mila dee katiŋ ha n-nyɛ li. A je kpɛri. Bɛ ni kpɛŋ ko yoma yoma. Oi, mani ka ya nira nyɛ nira nyɛ bia yɛla daa yaɣaya. Wai, Naawuni biɛla. Maa yɛn bihi maa bɛn bi mi li. Wai. A gba yɛn nyɛla bia ti lɛbi ninkurili maa. Bɛ mi la bɛ dɔɣirila ninkurili. Wai, mɔtara hali n daa yɛn tuma daa pupɔɣu ka di baligi maa. N daa mali suhu pam. Ninkurili maa kpɛm ka di baligi. Ma hali maa zuɣu bira ka ni o yɛn zaŋ ma kpɛhi so yɛltɔɣa. Wumma. Wai, gawa yuui zuɣu. Ya gawa yuui zuɣu. Panda zaa. A naan chɛ silimiin biɛɣu. Amaraba. Ʒini n kpɛna wula. Alaafee. Abdul. Alaafee. Ʒini yaa. Ʒini jide. N chaŋla yen ka bi yɛn ni a kpuɣi napɔŋ kana wula ka yɛn yɛli ti na n dii doli ti zaŋ lahabali maa ti zaa. A nyɛ bibu ka puo ka ti ku puo ka ti ku ʒiya ti o ba yɛla maa. O nyɛla halasi. Wa doji chɛba ya. Doji. Ai kai duniya maa naam maa. Sirigu. Do daa ni laakari chɛna. Kai tiri ŋɔ ka bo ti mɛ ti diina. Laakari chɛna. Ki bo ŋɔ ma bi bɔrili. Ma bi bɔrili. To. Ya. To di niŋmi ka mini ma kpuɣi napɔŋ chaŋ ti kaagi m biɛla ya tiŋ puuni maa sa. Ka o yɛli wula? Wula ka o yɛli? Ti ti lahi bi alizan suŋ. Ti chaŋ ti puhi o maa, ashee la bi gba daa pun malila nia ni o kana ti ti lahi suhupiɛlli lahabali maa. Di din nyɛ lala suhupiɛlli lahabali maa n-nyɛ ni di su ka bɛ ti o la soli ni o tahi so silimiin tiŋ shɛm. Ka o yɛli ni di su ka m biɛli daa yɛla ni o yi chaŋ ti ʒini nimaa ka ʒi niŋ viɛnyɛla ni o ni boli ma maa ka na bi tooi ku booni ma maa. Ka o yɛli ni tɔ lala soli maa o ni zaŋ li ti ma ka n yiɣisi chaŋ silimiin tiŋ maa ni bɛ mi bi zaŋ chaŋ dali polo yɛtɔɣa m-bala maa. Ka n yɛli yɛli bi simsi ni n chaŋ ka yi bi mi di zuɣu. To di zuɣu n-chɛ ka n yɛli ni n kana yiŋ ti yɛla ka naan kana m ba wula yiŋ ti yɛl o ka di yi ti kana ka chaŋ ka bɛ yɛli ni a kana kpe. Ka n dii yɛli ni a ni dii kana ti yɛli di zaa maa din niŋ kamaata. Wato amaa lala chɛndi maa man dii kɔhibu ka di ni. M biɛli deei ni binshɛɣu kam zaa ŋun yɛn niŋ li. Sɔna bɛ di tuhiya. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Man niriba kpɛm di pɔlɔ. Ihi simi tiɣiya pa ni ka ma chɛni. Ihi gbapiɛla maa ban ŋuniya ninsalinima chɛni ti ʒii nimaani. Din nyɛ din ŋuniya ti Duuma la Naawuni niŋ a barika. Amin. Ti Duuma la Naawuni ŋun niŋ a barika. Amin. A chɛ ti ʒii chɛ ka yili maa nyɛ kuŋgba Naawuni chɛ ka ariziki beni. Amin. N be Latifu ŋun n taɣiri ba maa. La Latifu. A bɔ Latifu. Bɛ booni o ni Bisa Latifu bee? A dapara. Eh, Bisa Latifu. A dapara. An na kuli yɛli ni a bia maa A dapara. maa bi tooi ba. A dapara. Wai. Naa niŋ a faan niŋ o ni. Naa niŋ a barika niŋ o. Latifu gba lɔri wa lɔri maa. Naawuni niŋ a barika niŋ a ni ya. Hi biɛhigu ŋuni ya a chɛri ma chɛbu ka bɛ ninkura bɛ yiŋ ya. Noli ku tooi nyaŋ moli bee nuu ku tooi nyaŋ moli noli bee ʒiri ka ŋmani. Hi. Ni tuma ni tuma yi kpaŋ yi yaa. M ba sani a lan yaa la nyɛli yi zaŋ gabigi taba bee yi niriba ayi ka yi ŋmani taba n-zaŋ gabigi taba yi tiŋ maŋ din saɣindi n ya yi tiŋ maŋ nyina a bɛ zuɣusari ka chɛrili di tɛhiri ni man bia kobo ni kpe a ni ka a chaŋ hal dee ti yɛli ti kpafili o biri tiɛra n-kani chɛ ka n nyɛla kaawu di chɛ la di naba a bɛ nya di chaaji n-chaŋ a naba gba balle a ti kpe loori hal ni a ti kpe plane amaa maa yi ti di wahala nyɛ a laɣiri nyin chaŋ m bi bɔri li yi ti ŋmaŋ di saɣindi ya ka yi di ka nyu kpɔkɔ bɔri sani yini gooma du m-ba n chibisi ma hali nti zaŋ m bihi n-lɛbi o bihi di bi piiri ma ni ka yi lan foori o ba maŋa n-tabindi ya ni n zaŋ chaŋ ti bahi naa ŋun man na yuuni so ka so shɛm dama ni doo ŋuna yi naagi o bira o mini o tizopaɣa yi naagi o bira ŋumbɔŋɔ maa ka yi chɛ n-ti ma chɛli o ti ma zaɣ gaŋ maa ka yi chɛ n-ti ma chɛli o ti ma ka o kɔŋko sahi bi beni di naai o pahi m-pusim ni ŋ-ŋɔ bɛ kpahi yoya soya yoya A ka alaafee yɔ. Tim dɔrɔ n-ʒɛla tim. A ni tim ni shɛm. Ka a bi lahi zɔri ma, a mi ni m ba wula n-nyɛ A ma, ba a bi wula zɔri m ba wula n-yiriga, n-nyɛ man ba ka ti ŋmari waɣan, ti ŋmari ʒiini ba ni ti ŋmari waɣanli. A mi ni tiŋ muni wula m-bala, tiŋ na muni wula m-bala. Ya sapashini n-nyɛ ma ka n zaya ŋɔ maa, man luɣili kam. A ka alaafee Sapashini a n-nyɛ ma ka n biɛra, zaya maa. a biɛra. N ka bo ni m ba wula na, ni n ba wula na. Man ba ka wula n-ʒiini ba ni bila wula n-waɣili n-waɣi bambambam ka o yɛla ka ni man ba ka la irim. Kpɛn ta ka ka kpɛna yili ŋɔ ti mali shɛm. A yɛri Ka a daa yɛri mi la ni bɔɣu shɛli a ni gari ŋɔ ti niŋ gara bɔɣiri. Daa yɛli ma O mali ban gara bɔɣiri yili ŋɔ. Ya jinjam bɔɣiri, o mali ban gara bɔɣiri ŋɔ. Di zuɣu miri ka a gahiri a bɔhiri o ninni. Tin ban gara jilima ka mi ni o mali ban gara. Ŋun miri o Ni wula bɔ zuɣu? Ŋun miri o kpee. Ya bɔ zuɣu? Yaa nyini ŋun ŋun miri o kpee. Oo to, n hali ni ka so ma ka n kɔli ti o nyaŋa. Ya ma n kɔli ti o nyaŋa. Ya n kɔ, n kɔli ti o nyaŋa ee. Nyini so yɛn zali luɣili ŋun pahi maa ŋuni o niŋ ku yɛn noomi n-si ka so bi lahi nyo o To chɛ ka o yina ka a noo fi. Chɛ ka o yina ka a noo fi. Binkɔbiri ŋɔ a chɛ a yi lahi yaa nyɛ ti ŋmari ka bɛ yɛli ka a ʒin yina na a niŋ lala ka boroboro lu kom ni maa ni a yɛli ma sheeji ŋɔ binkɔbiri. Nyini. Bo. Nyini. Dini. Nyini. Ya dini ka a mala. Ye nyini. N guhirami. Dini. Ye nyini. Dini ka a mala. N guhirami. Yom zaŋ na ka n zaŋ ti a ka chɛma maa man wahu ŋubila galigi ka n zaya maa. Hey, nyini. Chaŋ. A ku be gbuni ka saa n-ku zaŋ bali. N ma mi di zuɣu, nyama m ba bela laa ka m ma bela ka dɔɣi ma laa ka m bela laa ka m puli li be ka n kɔbili bela a niŋ ka guri kpunkpaŋ a to teeli sheeje. To yɛn yɛla mi tirima ka mi ni kaman a ni buɣisiri buɣisi shɛm maa a yi diɛm na ni tooi di ka zaɣ shɛli. Ka nɔbihi ka a yɛn ŋub ŋubimi ka n ŋub ma. A ni daa chaŋ tim maa ti ma, a daa bi tumdi kɔbiri soli ka kɔbiri shɛm. Baŋmiya yi ni yɛli paɣ shɛb lala ka zaa o. Man naa yuri bɔŋɔ ŋɔ yɛtɔɣa nyini ŋɔ ka Naawuni yɛtɔɣa wula n shɛba ka yi bɔŋɔ nyɛ man ba bela laa ka dɔɣi ma ka m ba bela ka dɔɣi ma. Mbawulala chelo so nyambala so nyambala. Kamani bi tarila shɛla n yiri bɔri ni ŋɔ So ka nyambala kɔhi yɛn ŋɔ mi so mi yɛ nyambala. chɛ ni ku be shɛm ŋɔ maa. O kuli be Laa shɛm ka maa. kuli be, laa O so ka tali kuli bela be. laa. Ka ningbuna bela n yi guri kpunkpaŋ ka a so teeri shee So nyambala mbawula yimo yaani so nyambala. Sona paɣa ŋɔ. N niriba ayi maa yɛn yɛrimi ka yira. Yɛn paɣa ni tooi nya. Nyɛ paɣa mana samba ni yɛn kpalimi bela. Mbawulala yimo yaani. Yaa tooi Kuma. Ban yiri ba. Maa n gbara bɔɣila ma o paɣa maa yɛltɔɣa maa ka ma yɛli ma ni o lahi o kuli kpala o ma la. Ndo na ni yɛm shɛli ti yi bi lahi nyɛ tabi maa yi ti kuna m-bala maa. Na raya ni ŋun lan zu ti zaŋ yo na na yili so ti ti na na yili so ti na yili. Abdul. Abdul. Wula. Eh? Aka. Wula. Ngwa. Mbu gorfur na na nyam gorfur. Njabri nye tar bi kera ya. Abdul Zum. Ka ya njabri mbu bwa. De kwa ka ta kwa. Pa ku sa mu shiba na ja mbu njabri nye da la la ni da ta. Osumi. Akai. Ka ni bwa ni shi. Go zu go. Ti kana ŋɔ ka bi yɛli ni o su. Eh? O ko koro ka ma o maa yɛli ni o zula koro. Ai, n bi yɛli mi bee, yin nyɛli bee. N zabɔri tii maa gbuni, di pala zala shɛli o bi dam o zuɣu. Koro ko zu. Abdul. Abdul. Wula bɔ ko ni. O zula koro o ko la taa ye ka tɛnɛ kun na ka ti yɛlɛ koro ko o zu. Jeremia. Jeremia. Mawuna. N ye na n ye na yo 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 kɛ ti zaŋ na. Naa zo kpe naa zaŋ a gba che na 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 zo kana ya ka di lihi yɛltɔɣa maa gbunni dom zuɣu maa Abdul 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 o ka laani. Abdul wula boli Musa. Yɛltɔɣa maa na muɣisi ma pam ka gbaai ma dabiɛm. Boli Musa na mana. Abdul boli Musa. Abdul Sumi. M ba wula yɛltɔɣa maa maa mana din mali dabiɛm. Tɔli ni wuli mɔɣu na niŋ ka a ni na ko wula yɛltɔɣa mɔ bala. Eh? O O yɛltɔɣa n-nyɛ ti. Yɛltɔɣa n mɔ bala hali Oi, Jafo. Yɛla maa din ma niŋ wumli ni na kpɛ na kpa kpa kpa. Oi. Binsaa gbaala man ka yɛra maa. Man yi ŋɔ maa nya man de. N sami larim zaa. N sami larim ka yɛra. O yɛltɔɣa bom maa. Abdul yɛla ŋɔ. Sachi wuna nam dahi barka ni. A yaŋa ka bi baana ni kɔri n ʒiya o chaŋ ti kpɛm maa kɔri tia maa ka bi zaŋ a ni o zu ka di deei ka di na mili ti girigiri ban mi gbaagu n bɔŋɔ ni o chaŋ ti chɛsi bi kɔri tia di saha ka bi zaŋ o na kpɛ maa mi mi ni zoni mɔɣu biri kuɣu ni nya ka o tuma bala dom zuɣu so ti mi o ni maŋli yɛla di zuɣu sachi n ŋɔ yɛltɔɣa ŋɔ ni maa yi kanna shee a zaŋ a nini ku o zaa ha ka o deerili. Abdul ni ka gbaai maa n ba wula faan ya o lala n bi mi o ni lala Abdul bi mi o ni lala man pam bala Abdul. Hey! Shima! Shima, hey! Hey! Wulana! O sunsuuni deei bɛ yɛli. Yɛlima yaa sachi. Di zaa kuma niŋ deei bɛ yɛli. Naa, naa bɛ suhu o zumi, o zu binshɛɣu m-bɔŋɔ, kɔdu ka o zu dini m-bɔŋɔ. Ma dina yɛrila. Ma ma kula dina yɛrila, o bi zumi, o bi zumi. Nyama ti bi gɔri furi o, ti bi jaali balaayi zuɣu ŋɔ ni, ti jaali balaayi gbahi furi o, ti bi ti nyɛ ti daa lahi ti tarim ti bi gɔri furi. Di tam o bi zumi bee? O bi zumi. Hey! Ti bi gɔri furi fa o, ti chɛ furi. O zumi. A ni nyɛ paɣa maa, o bi ʒiri saa, o ʒiri pɔhim. Paɣa maa, o bi ʒiri saa, o ʒiri pɔhim. Eeh din ti nyɛ mani n-gbaai maa, di tam bi ʒiri saa, n ʒiri pɔhim. Bɛ ni pun gbaari shɛba la, bɛ bi zumi. Bɛ bi zumi. Bɛ pun bi zurimi. Bɛ zurimi ka ŋun gba ti zu n-zu kɔdu, kɔdu ka o zu, di zuɣu ka man chani ka ʒiri li ka bɛ zaŋ labi. Amina, a ti tabili ni a diri zu kɔdu. Ka m bi di tabili pɔmpɔŋɔ. M ma ti lan yɛri lala, yi yi chɛla a yi paɣa maa. Amiliya, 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 ti ni yɛn yɛli ti yɛltɔɣa shɛm yaa, ti bi bɔri vuri. Amiliya, ti doli Naawuni buɣa ni zali a nyaaŋa. Gbaafoo, ti yooi tiŋgbana zaa nyaaŋa. Ti bi nya, man gba lan wuhim ma n nyo maa. Din paari maa paai ma. Di zuɣuya, kpamba. Wa. Nyɛla a kumda dukutiliga a lara dukutiligi ma ni daa zali zali shɛli maa lala zaligu maa daa nyoola wulana ka buɣim maa kana nyoo ma na bia maa bɛ yɛn pi o mi zaŋ niɛm bɛ yɛn pi o mi ka a tirim la ka n chɛ ka bia pari maa Tuɣu ni tɔri ka lɛli. Man ʒini tuɣu ni tɔri ka lɛli. Bawla saɣiya ma ka chɛ m bia ŋɔ, bia gaŋ maa n-nyɛ o, saɣiya ma ka chɛ o. Jɛlinsi ŋɔ bɛ ti maa ka o ba ni kpi ka chɛ o ti ma, ka di lan zaya ni o yɛn pila bia gaŋ ŋɔ maa. Abdul. Jɛlinsi ŋɔ doli ti ma hali ka o ba ti kani ka chɛ o ti ma, ka n na kuli doli ti a ba ya faai yo ti ma. Bia gaŋ maa m-bala, so ka tooni, so ka nyaaŋa. Abdul, zaŋ ya ma ti sɔɣi ka chɛ m bia ŋɔ. Mawulana paɣiya bia ŋɔ ti ma Naawuni zuɣu. Bɛ mini ya ni shɛm. Ya Abdul. Ya Fatima. Abdul. Yi ti chɛ Abdul. Wula, wula ka bɛ yɛra, yi zaɣ kura ka bɛ yɛra tɔha. A zuya, a bi su, a su ka a yɛn suya, a bi su ka a yɛn a bi su. Ka bɔ a yɛn tɔha ka a funta, wula. Abdul. Ɛ Abdul yɛli. Abdul. Abdul, Abdul daa bɔri ma. Wai wundabili wa Abdul bi boondari. Abdul. Wulana. Abdul yi ti chɛ, Abdul yi ti chɛ, di daa ti kpa. Abdul bi boonda, a ku saɣi ka bi chɛ Abdul. Abdul yɛn ni ŋmɛ ka pa o. Abdul, a kpa. O zumi. Abdul yɛn ni ŋmɛ ka pa o. Abdul, Azumi. Abdul yɛn ni ŋmɛ ka pa o. O zumi yi bɔhiri ma yi nya ka o yaari o ni. M ma dina n yɛri la. M bi bɔri lala. M bi bɔri lala. Yo zumi, o zumi. Ee, ma ka n binshɛɣu, ma mi yɛri o kpuɣila n binshɛɣu, ya ka o mi ka o zumi. Ka puŋ o zaa ha, ee, bia na kuli gbubi li, ee. Vaɣi yi wula ka tɛha domin zuŋɔ kpamdi gbaama di mi n mi ni ka ŋun kurigi n kpira amaa n bɔri ni n bola zaashee n tiiya ka naan yi ti kana domin zaashee maa nyɛla wula imi naam naa nyɛma ka n dɔɣiya na bipuɣinsi bɛ ka la to n dɔɣiya na bipuɣinsi maa bulichinsili ka n bɔri ni n kuli ka nyini nyɛ kpɛma a mali doo ka nyɛ zuŋɔ yi kani kuyili maa din nyaɣasa a mala Ba mala. Ba n yina zɔri a suhu ni n yɛla. Ba do so kaman daa nyɛ m mi suhu ma ni nyɛ ŋɔ n suhu kpaagu pam kaman yi ni yɛn yɛla ka zɔri a suhu. Di zuɣu a ni ti bɔhi ŋɔ maa n mali yɛli. A yɛliya amaa di ku tu ni ʒiya maa a zo na Naawuni yi ʒiya ka yi ba ni nyɛ naa zuɣu ka yi ʒi ʒiya a loma la vidiyo di mi ku niŋ kaman dɔɣu to n bɔri ni n zaŋ ya ya n zali za shɛli ka n ti kani ka ti yuli ku kpi n mali wara bulichimbihi n nyɛ ya bulichinsili yi mi bi ku dam ni nayili nayili ka nyɛ nyɛ kpɛm n bɔri ni n gbaagi a tila yaa na ka a ti dɔɣi tolaambi ka nyɛ ya bia ka n gbaagi a ti ŋmanpiligi lana a gba yi ti dɔɣi dɔɣira tolaambi ni yi yi wumya bɛ Naa mini a paɣasara n na kuli ʒiya. Meri bɔra la biɛla ka ka bi lahi ka ti nyɛ tabi Mini ya naala yɛltɔɣa maa di zuɣu kpɛmi a duu ka mini yi ma nyɛ taba. Bia maa yi bi saɣisi ba bi naan gabi bi ni ma naan bɛ nyam bi a ma nyin galim to naa a gbana ŋɔ daɣiri barika puuni n so doni yuŋ la nyin nyabu yab maa mi so bi niŋ ma nyaɣisi N so nyɛ n yab maa, n yab maa mi puuni ka o noo ŋɔ so kumya pam. Bɛ so zaŋla saliya shɛli na ka a ti kari li ka bi baŋ lala saliya maa ka pa tim pa daɣiri zuɣu. Ka tiŋgbana zaɣisi, ka buɣa zaɣisi, ka a yaannim dɔni tiŋ ka gbaag a. Naa ni so yiɣisi ka di nyɛ zahindi ka m paɣi Naawuni. Di kul nyɛla zahindi ka yaanim gbaai ma ŋuna. Ka alaafee ka n deei. M mini ya n-daa gbaai ya ka di zuui ti chɛ ka di o zuɣu bebo n nyɛ wula to m bi niŋ o yɛda. Yinim ka n niŋ yɛda m ba zɔɣuyili ni bo yi a tataa ka a zaŋ zali a nuu maa zaa ni. A mi a mi na ŋuna m-pun naai. Ka di viɛli pam. Ka di viɛli pam. To di zuɣu m ba zɔɣuyili yi zaŋ zuu zaŋ yo n-yi. Hal yi chana di chɛla ka so nyan ya, amaa m ba zɔɣuyili ni a bom kuli domin so ti tuhi ya soli zuɣu bɛn baŋ ni o pibu ka yi chani maa. Yawɛ o kul niŋ yɛla ashili ka tindi kuli ʒini sɔŋdi n-gbaai li shɛm maa ka m bol o, Zuu! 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 Yimna ni baaji! Yimna! A nya n nya shɛm maa, a mini nayili kpambaliba maa bɛ yɛn zaŋ a mi n-yihi a mi bo ka a baŋ a ni nya m-be shɛli polo. Miri ka a lahi labina ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, a mi bo di ti lahi labina ka kuli mi ni a ba n-nyɛ naa, miri ka a pa ti kana bee m ba zuɣu zaŋ yo chaŋ. Bom puli zaŋ yo chaŋ. To m ba zuɣu yɛli naa niŋ abarika niŋ yi ni a mi bo Naawuni chiriya tiligiya sarati kpaŋya ya naa niŋ abarika niŋ yi ni naa labisi ya na. Yɛlimaŋli suumi ka alaafee ka tim yɛli ka n lee chɛ ka n ba yi piɛli naa birigi n ti zu nyaanga. O ni zu nyaanga maa ni puli tiŋgbana ka ti lahi yi polo ka zu kpaŋ domi zuu o ko n-nyɛ o bipuɣinsi nti pahi ŋun mi ni ti yɛn ʒini m-bɔŋɔ. Suu yi kana n ku beni di ku mahi n nyɛvuli ni yi bɛ ba yi piɛli naai ka nyini daa chaŋ. Man daa chaŋ. Di zuɣu ba zuɣu yɛli naa lɛbigi n yɛlli. To n ba zuɣu yɛli cham tima kom na bɔ ŋman buɣu niŋ kom tima na. N ba zuɣu yɛli ya ne ya maligu maa niŋ yɛn ŋmila tiŋgbani ti de bɛ kulim. To buɣuli taandani deei kom ŋɔ deei suɣula noli ni ka deei nyu jɛkpam buɣuli deei kom ŋɔ buɣuli jɛkpamba ka deei kom ŋɔ tin yaa paai pɔnaa n yaba zim bɛ ni daa ʒini gba noo zuɣu ka chɛ ka n gba paai ʒini ka n gba ti dɔɣi m daa lala zuu ka zuu niŋgbuna bii ka m bi yɛn n bo saa kom ŋɔ n-ti n ŋme kuŋ ti yinim dee bɛn do tiŋ ŋɔ ti deei saa kom ŋɔ dee nyu ka tiba ti la ka zuu kpaŋ ɛhɛn deeya kom ŋɔ zuŋɔ dee. Paɣa bole bala. A'a bole bala. M ba. A zaŋ li mi zaŋ chaŋ ti sɔɣi. Din bi viɛli zuɣu ka a sɔɣi maa, ka a ni jihi ti ni yɛli. A ni ŋɔ, a ni nya shɛm maa, a nya bini di bala ka a nya li maa. Ka daa yi kul diri wahala n-niŋdi bia shikuru ni, ka o ti guri resource shɛli o ni gbubi ŋɔ maa, vi bi mali. Ma ka a resource m-bala ka a nya. Ka a nyɛla yim nini tari ŋɔ yɛla ni, yim nini tari ŋɔ yɛla ni, tan kam ka a yɛn niŋ ŋuni ka kuŋ ka. Fozia Haifa! Haifa! Ni yɛra maa ka a bi yi bidibbil maa yɛla ni. Man mina, nyaɣisim ku kpe man mina sunsuuni. Yɛla shɛm m-bala. Man lee yɛli ni a yi maa bi dili yɛla ni. A tam a napɔŋ bi chana, a bi chani bɔi maa yiŋa. Ma bo ka yɛn chaŋ ti niŋ? Bindirigu ka yɛn di To ŋun ŋɔ maa kuma so shɛli, nyini n-nyɛ o ba ŋɔ maa. Gali man chɛla a maa. Nyini! Wula ka bɔ maŋa beni ka a wuhi ni a chaŋ ti o bindirigu? Lee ti o bindirigu ka di wuhi wula? Nyini n-nyɛ o ba ŋɔ maa. A ni o yiɣisimi zani zuɣusaa gba, a ni na bɔyi vuui sambani ni. A ni bo a ma shee, man ni bɔri ni ni zaŋ a zaŋ shɛli ti a. Nyini! Bɔbɔbɔ! A kumda! Hei, Fozia! Daa niŋ abarika niŋ a paɣaya pam daa kana ti gbubi Abdul sɔŋ shɛm ŋɔ. Wuni dini nyɛ so ŋun na Abdul o ni tarim ŋɔ naan zuɣu ka che o amaa a bi lihi di ka ni ti lihi di sɔŋdi ŋɔ maa kɔŋko zuɣu Fauziya m ba mini man toori shɛli puuni. Abi Latifu yɛliya, Ama yiɣisa, ti nyɛla ban di yɛn yi n-ti puhi ka zali ni fɛli ni a bi yɛli a kana ti gbubi Abdul sɔŋ ma yim. Ka n gbubi Abdul sɔŋ ma shɛm m puhiya pam ka pahi puhiri suŋ bɛ zaa ka bɛ wuhi a ni kuli gbubi shɛm maa naan chɛ ka a gbubi lala sɔŋ ma. Di zuɣu nyɛ ka ban puhira ka ni yɛn puhi so. Ti bi chɛ ti bo tibira amaa ni anabi Yisa ka puhi ti ti. Di zuɣu n tabi ŋɔ ka ni a ni deegi o tiba. Dama ya shɛli din gbubi birinbirin ŋɔ ni ka ka ti kana ti paai paari shɛli ti ni paai ti ŋɔ ti ka ti yɛn zaŋ Jesu paai na. Abdul, ka shinshɛɣu ni m-bala ka a larigira. Nyama, n bɔrimi ni n yɛla, n bɔrimi ni n yɛla ka a yɛli a bia ni o yim o nini ka chɛ m bia maa ka o zuɣu ka n duh o. Ka daa bia maa ni bahi yoli shɛm maa, ka a bɔri ni n gba duno maa bahi yoli lala. Dahin shɛli kam ka a bi nintariŋ maa zuɣu ka n bia maa. Bia maa chanila shikuru. M bia maa ku tooi bahi yoli n-di waɣila o zuɣu pam. Ka yi mi zuɣu ka n duh o, ka ŋuni yɛn kanna nti vɔr o, ka ŋun mi yɛn kanna ti tir o bindirigu. Ŋun dee bi gbaag o maŋ ka chɛ o yi ti nya yɛtɔɣ shɛli yi ni di yɛlinim maa ni, din ka m bɔri ni n yɛl a ka a deei. Wula ka yi bɔri ni n yɛli n ya? Wula ka yi bɔri ni n yɛli n ya? Yɛli din ka n lee yɛn yɛli. Ai, m paɣiba m-bo suɣilo, bo suɣilo, suɣilo maa m paɣi li zaŋ tariga, m paɣi li zaŋ tariga, man bi chani ni n ka zaŋ zo ka chɛ ma ni wula. Oi, ka m bia ka kanna ti ni din ŋɔ nambɔɣu, m bia kanna ti ni din ŋɔ nambɔɣu, m bia maa yɛn kanna ti vɔri a bia maa, m bia n-yɛn vɔr o, m bia n-yɛn tiri o bindirigu, ka di so ni biɛhi ni o kanna ti tiri o bindirigu, biɛhi neegi. O kamina ti vɔro ginda nana wula zuɣu chɛ ka di zani yi laasi. Bia maa yɛn bi lan bɔr o yili ŋɔ, man lee ti wan kana yili ŋɔ m-pahi bia maa yili ŋɔ. Binshɛla suhu woligim mini n ya. Wula zo Naawuni? Naawuni bɔ ka yi lan bɔri ni n zo? Naawuni dali ka yi bɔri ni n zo? Naawuni dali ka yi bɔri ni n zo? Wula ka yi bɔri ni n yɛli n ya? Wula ka yi bɔri ni n yɛli n ya? Yɛm nyini kuli su a miri a ba yee. A paya, a nya ŋɔ, a ni tum tuun n ku ʒini, n ku ʒini, a ni tum tuun shɛli maa di yaa a yaa. A ni kuli tum tuun shɛli maa di yaa a yaa, di bi tu a ni tumdi tuun shɛli maa. N daa yɛla bia maa ni bɔri o suhuyubu maa, di tu ni a zaŋ o suhuyubu zaŋ ti o. Di bi tu ni kadama di a yi ni kadama di o suhuyubu maa di zooi nyaŋ o. Ɛhɛin, di bi tu ni a yi ni o suhuyubu zooi nyaŋ o. O ni bɔri binshɛɣu maa, chɛli ti o ka o tum o suhuyubu. Ŋɔ o chanila o shikuru, o ni chaŋ o shikuru nti paagi o tariga, o tariga m-bala ka o chaŋ. Di zuɣu a ni chaŋ ti liri ɛɛ Abdul mini o ma maa, bɛ yɛli ma li ka n wum li. Di zuɣu a yi bɔri ni kadama di maŋ maŋ kuli ya ni kaman ti zo n-kuli nya a hali ni biɛɣu ni chiyaama, nyin kpɛm ti tim sandaa niŋ Abdul mini o ma. Ka pala a bi tim sandaa niŋ o Abdul mini o ma, Naawuni zuɣu mina, di kuli naala mina zuɣu kuli mali kuli wɔri maa. A ni kpɛhiri ninvuɣ so nini maa, ka ninvuɣ chaachaa m-bala, zo m-pala ninvuɣ bila. Zom o pala ninvuɣ bila. Di zuɣu m-bɔri ni n yɛl a ni kadama di a chama nti tim sandaani n-niŋ Abdul. A yi bi tim sandaani n-niŋ o, m min a di kul naala m min a zuɣu kul mali kul wɔri maa ni yɛl a yɛtɔɣa. M be ka zani maa. N ku zani. Ai, m be ka zani maa. A ni bɛ ŋɔ maa, ninsal yi chɛ a yɛla ti a naan zo din ku maa. Amaa di pa taali ka so Fozia daarima yi tuhi puli chira awɛi n-duh o dindaan la, dini m-paai ma ŋɔ. Fozia n-kɔhiri ma. Fozia yi di bi kɔhiri ginda, kɔhiri ma ginda, m beni ni ti yɛli shɛm ŋɔ naan ku yɛli, tɔ amaa di pa taali. Kubu ŋun daa shiri chaŋ yili ŋɔ ni n-ti yɛli yɛtɔɣ shɛŋa ka bɛ. Ma! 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 Wait, Abdul. Ma. Abdul. Mbele. What? Abdul. Babra. What? Alhamdulillah. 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 What? What the Abdul. Anyerma. N bi nyara, n bi lahi nyara, n bi nyari so. Bo muɣisi. N bi lahi nyari so. N ma yuli ma, a bi nyari ma. Abdulatifu Baani. Nyama, nyama, n ma nyama. Wula? Wula, wula. Yɛlima. Yɛlima, yɛlima. Yɛlima a tum tuun shɛli kam. N ni yɛli, n ni yɛli. Wula, n yɛli bo. Yɛlima a tum tuun shɛli kam. N ma bo ka n N ni yɛli. yɛli, n ni yɛli. Bo ka n yɛli bo. N ma bo ka n yɛli. Ni yɛli. N yɛli wula, yɛlima, yɛlima. Yi baaba kum maa. Man daa ku o. Manjoya! Ni n tuɣili bɔi ka nya. Kai mota! An tɛbi tiri ni na bɔɣi mɔri ti taɣi kpa ŋɔ. Ni bi niŋ ala shee nyaŋa yɔŋɔ. Wulana ka n tuɣili. Naa! An bila kari bɛ wula. So bi bo. Manjo bi kɛri man nyɛ. A kɛri man nyɛ a nyɛ yɛlli. A kɛri man nyɛ a nyɛ yɛlli. N di tooi yɛli tooi yiri bihi maa. Wula! Yɔŋɔ tun ku paɣaba. Sika ka ni ka ni ka wata wula. Chɛma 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 ka n zaa. Ee maa mi a di tu ti niŋ a n ti gali tiŋa. Di tumiya n yi kuli yaɣa ka a doli ma. A wumiya n yi kuli yaɣa ka ti tum la tuma maa. A ba o na ti bi niŋ la di ti yɛn gbaya ka birichi ni nyɛ. A wumiya bɛ bo. Pam ka pam pam. Ba ti nyaaya ti niŋ la a nyɛ ka di viɛla. Amaa ti bi niŋ la na ni boli wula. Na yi ni ku gbaai. N ku gbaai zaa. Suurila. Mma. Abdul Pib maa, Abdul Pib, Abdul, Abdul Pib bin yɛn o daa zom maa. N tɛri ni o daa bi zu. Abdul, sani. Abdul, Abdul. Sorry, n ko ko zuya ka a tɛri. Kai ka a yina. M beni m beni yɛli ni n chaŋ Iliya shitɔɣu ni ni n ti yɛl o ni ni n pii ni n ti pii baaji nimaani. Ka n chani Iliya maŋmaŋ kani. Ka o boys maa beni ka o boys maa yɛli ni shee bɛ ma Iliya maŋmaŋ kana. So m bɔri ni m bɔri ni yuŋ. Ka ka ti ku ka ti kpe ka ti kɔhigu kodu n-ti ma, ka bɛ kana ka n yɛli ba ni mani m-bɔri kodu, ka bɛ yɛli ka ka di zuɣu ka di niŋ taali. Di a ku chaŋ ŋɔ. O ku pɔhi binshɛɣu tuuni kam ka o yɛn a niŋ ti o yɛn niŋ ti o. Yuri ka o ti yɛn a niŋ binshɛɣu ti o ka a yi na ku niŋ. O ni kuli dɔɣi shɛm lala ka o dɔɣi a wum o yuli. Di zuɣu miri ka a ti bol o so maa. A ku chaŋmi kɔŋko, ka ti bi ku kuna ka n yɛli ba ni mani m-bɔri kodu ka ʒiya kpe ka a ti pahi ti ma ka bɛ yɛn ni taai. N lan wumiya, chɛ ka n kpe nti taɣi nɛma ka kana. Zaa di zaasa a tuma m-bala maa. Lan busim lala alaamu shɛŋa zaa a ni yɛli maa nyini niŋ di zaa. Zom a Duuma naa lala tuma maa di ŋmana. Man yi yɛra yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa, so lala yɛtɔɣanim maa zaa a bi wumda. A yi bi wumdi di shɛli. N yila tiŋ puuni kanna lala biɛri yoya maa din ka n wum, ka yiɣisi kanna ni nti yɛl a, ka m ba naa zo paɣa tuhi ma soli n-yɛli ma bɛ ni zaŋ a chaŋ na, bɛ ni zaŋ Abdul chaŋ nayili shɛm. N ni kana nimaa, a ni daa pun tumdi n-diri fiila shɛŋa bee a ni daa niŋdi shɛm nimaani, di zaasa di daa ka aliheri. M ma zo ma Duuma Naawuni, a ni tum tuun shɛŋa maa zaasa di ŋmana. M ma zo ma Duuma na niŋmi tuuba ni lala tuun shɛŋa zaasa a ni tum maa, lala tuma maa zaasa di bi ŋmana. Zo ma Duuma Naawuni. A wumya? M ma! M ma! M ma! M ma! Aw keke no an tufa. Ne wasu ko al. Quantity 1 and 2. Quantity. Mbe sanda. Ni labisi o o ninsal sifa ni. Quantity 1 and 2. Ti ni ku zo m-bili shɛm ŋɔ maa, ti zo m-bili tarigi m-bala. Di yi ti na mali luɣ shɛli ti ni yɛn kpi n-tooi nya sɔŋsim n-ti m ba. Ŋun kuli lɛbigi jaŋkuno ŋɔ, o dola kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. O ni gbubi buɣim shɛli ʒiya yaa, din niŋ din taagi ŋmana daa. Ti yɛli ni yɔɣa din nyɛli. Nyini n-nya bidib kum ka bɛ tooi timd a. A nya zuŋɔ dabisili ŋɔ, a nyɛvili tarigi shee ka a kul ʒiya maa. O m paɣa, niŋ ma yɛda. Bɛ niŋ yɛda. Bɛ nasara. Quantity 1 and 2. Ma, o fiɛbi, o fiɛbila akpa, akpa kirekire, a kirekire yaɣiri. To n yɛn yɛl a mi, tiŋgbɔŋ ŋɔ zaa bukpahinima ban nyɛ bɛ yaan naa, a yi bi mi, nyin baŋ ma. Quantity. N yɛn dim bi varisira, yi ku yɛn dim n timdimi. Quantity 1 and 2. To yɛn yɛla mi a nyɛ niriba maa n wum a ni kɔhiri ba shɛm. To naɣ pia ni ayi bela niriba maa puuni. N yɛn yihila niriba maa. Naa, m ba mi. Hey! Bia zaa bi maagi a maŋa din ti kanna ni din gari din kana ŋɔ. Quantity 1 and quantity 1 and 2. Quantity 1 and 2.